Jembar di alun-alun lir samun ngaling-ngaling wong ngawayang ngaraga sukma sukma yang pada ngaraga. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang. Zaman purwa alam padang poe panjang. Lir panjang puncung gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjak sekian menitiskan Buddha Srawa. Buddha Srawa. Mengajikan Panca Duria, Pancalima Duria merupakan angan-angan menyebut Siriwesi Braja Wisesa amarah lua masuk ya mutmainah. Imut artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir yang maha kuasa. Rep sirep kadapuana linggih gemura gemura segara. Ceceblok tatak iman kedebong mapak wana clear langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang wayang juga ning dalang dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang dalang hanutan wayang. Rep sirep kadapuana linggih gemura gemura segara. Ceceblok tetek iman kedebong mapak buana clear langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang wayang juga ning dalang dalang juga ning wayang. Suhtep data pitana ananggih nangripun di ingkang kaeka adi dasa nama Purwa Eka Sawiji adi wong ngaluwih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasongan ing akasa kata ingkang samya anggana raras. Boten wonten kados perbatasan negara Astina. Nyatanya Bratasena juga Arjuna. Dihadap Ki Lurah Semar Badranaya sedang mengadakan musyawarah. Sobungan adanya para Kurawa akan menyerahkan negara Astina asalkan ada penukarnya itu alas sarap alas sama. Sebetulnya itu adalah kecurangan dari para Kurawa. Maksudnya bukan disuruh ditukar, tapi tujuannya supaya Bratasena juga Arjuna gugur di alas samar. Sebab menurut cerita, alas samar adalah alas yang paling angker-angkernya alas. Menurut cerita saking ku angker-angkernya alas samar, lintah di alas samar dengan kereta KRL di Indonesia masih gedean lintah di alas samar. Walah, belum gede buat enak buat nyate. Nyamuk. Di alas samar dengan helikopter yang nemplok di Halim, masih gedean nyamuk di alas samar. Enak buat kurban. Saking ku angker-angkernya itu alas samar. Ya, inilah Bratasena yang setelah meminta izin pada dia punya orang tua Kunti Nalibrata menemui Ki Lurah Semar Badranaya. Kakang Semar. Ada juragan, ada. Ada ya, Wak. Ah, yalah. Del. Ada, saya juga juragan. Malah dari tadi saya udah datang, 2:30 udah datang. Iya. Ah, takut kena macet ya, Del. Kata saya kali Jakarta macet, sekarang mah enggak gini. Lancar kan? Lancar. Sekarang udah nyelonong bae kita. Kakang Semar. Ada juragan. Coba kemari dulu Kakang. Siap juragan, siap. Gareng. Ada, saya juga juragan. Cepot. Aya abdi juragan. Is, ini mah Jakarta, jangan Sunda. Masih Sunda, Bis geus kan? kitu cirina. Oh, geus kitu nya Kangnya. Pagelaran seni wayang DP Natonton Bukidang. Di banda sendiri siloka, sendiri siling jeung sasmita. Sindir silih, sindir silih jeung sasmita. Kakang Semar, sabar dulu juragan, sabar. Bapak menem orang kalau jalan bari nunduk, makanya lama. Kaca-kacanya. Sindir tina pawayangan, sindir teka kurang nyeri. Duduk dulu Kakang Semar. Sangkan ule kajana. Cai kopi. Ngabarong, ngabarong tapa ugaran. Wayang usik kuda. Asik juga. Dangdut ada dangdut. Ada. Ikan dalam sarung. Ada ke janda dalam kolam. Di rombongan makan. Wayang usik kuda lama, jalma hirup kugustina. Saya cepot hampura juragan, sama-sama cepot juragan. Duduk buat duduk, duduk, duduk. Brother, how are you? Sit down, sit down. Sit dong. Thank you, thank you. Thank you. Wayang simbol keur manusia masing-masing teu sarua. Aduh, hampura ini suara tenoron terus dari kemarin rada serak. Cuman orang-orang serak basah, kita mah serak demek. Lo kata gue jangan makan gorengan lo. Makan gorengannya emang nggak banyak, tibang 5 biji padahal. Ya, emang udah serak dah lo. Juragan duduk dawala. Juragan gede. Duduk ya, duduk. Sehat ya? Hah? Sehat. Sehat juragan, cuman kantong nggak sehat. Duduk. Masing-masing teu sarua. Gumelar di alam dunya, boga tekad beda-beda. Grup Mekar Jaya, wayang kulit Betawi, dipimpin langsung dalam yang beralamat dari Mustikasari, Kecamatan Mustika Jaya di Kota Bekasi. Ha, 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 ha. Seni budaya, seni wayang, seni budaya menyebarkan Islam agama. Seni ulah seni caci, nu wajib dipusti-pusti. Seni budaya wisata Indonesia di zaman ini Para pemuda, mari kita bersama seni budaya kita jaga bersama. Melepas ridang dosa, sangkana janten sauyuna. Karebihan kaawona jang batur sabilulungan. Gedung Dur Kalisamun Pakulingan, ia seping tintrim papatetan samia murag belimbing lan jeruk manis lan jeruk manis. Ya, inilah menurut cerita Arjuna bersama Bratasena. Setelah mendapat izin dari dia punya orang tua, langsung menemui Ki Lurah Semar Badranaya, tujuannya mau ngebabat Alas Samar. Bersuara Arjuna, "Kakang Semar, bagaimana keadaan Kakang Semar? Sehat, Kakang?" Karena doa dari juragan, keadaan Kakang Semar sehat, tak kurang suatu apapun, Juragan. Ya syukurlah atuh. Nalagareng sehat? Sehat, Juragan, sehat. Ini karena doa dari Juragan Dipati Arjuna, sehingga saya sehat, tak kurang suatu apapun. Syukur atuh Nalagareng, karena sehat hal yang paling penting. Tong boro sifatnya nggak punya harta, banyak harta, banyak dunia, kita kalau nggak sehat mah buat apaan? Sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya, yang patut kita syukuri. Siap, siap. Sebagai wujud rasa syukur Juragan, saya udah mulai ngejalanin 5 waktu. Kayak iya aja ini teh anak. Lah emang iya. Rada rajin sekarang masih. Udah rajin sekarang mas saya. Iya. Coba Reng, gue nanya, kalau emang lo rajin ibadah, kira-kira kalau maghrib berapa rokaat? Ya, kecil itu mah. Itu mah bocah gue bisa ketebak ya, Reng. Anak kecil juga tahu. Iya, berapa rokaat? Maghrib mah di mana-mana juga 2 rokaat. Yalah, lu si Reng. Pikiran sih gimana? Kasih tahu, Wak. Ah. Jadi ku malu-maluin katanya rajin. Lah tahu kalau lu ngagul mulu sih kalau apa-apa. Coba bilangin, Pot berapa rokaat kalau maghrib? Duh, ilah. Oh, Kang, berenya ho tah si budak. Malu-maluin bener saudara, tibang jumlah rokaat maghrib kudu kagak tahu. Kasih tahu. Maghrib mah di mana-mana juga 4 rokaat. Hebat nih, hebat. Hebat kentut. Lah tahu. Ah, si goblok. Lah kagak ada yang semanggah pisan mengagul lagi. Makanya udah kita kagak sekolah atau kali sekolah mah biayanya kagak ada. Ngaji kudu rajin. Dasaran ngaji mah nggak bayar dia. Dasaran ngaji mah kita bayar ya diterima, kita nggak bayar juga kadang-kadang ustadz mah leukeun. Iya. Di samping buat di alam dunia, kalau kita ngaji mah di alam akhirat ke penting. Karena apa? Ilmu yang bermanfaat yang bakal nolong diri kita di alam akhirat sono, goblok. Ya sorry, sorry, sorry. Emang kira-kira maghrib berapa rokaat? Maghrib mah 5 rokaat, tolol. Ah. Ya, wah. Lah, ilah, anaknya bener-bener pada PA semua itu bocah. Banyak bener-bener maluin orang tua ini mana. Aduh, mana ada pimpinan kita. Tuh, bener. Bapak Jenderal Bambang, aduh, hampura, hampura, hampura. Apalah emang anak-anak semangat. Maghrib mah anak di mana-mana juga 7 rokaat. Tuh aki-aki gua abetin ngapa sih? Kalau bukan bapak gua kelepak palanya. Iya, kata dia mah bener banget kali itu ya. Duduk dulu dawal. Kasih Arjuna kali tahu tuh. 8. Maghrib mah 3 rokaat. Oh iya, lupa, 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 lupa. Ya namanya orang lupa tuh. Kata gua mau salah juga dia kayak kali. Sema saking ku bener-benernya juragan, sholat Jumat aja sholat Jumat. Hari Kemis sore saya udah pergi. Oh, buset. Lu udah rajin bener, lu bener 2 hari lagi mau ke Jumat. Bukan rajin itu mah goblok. Udah del, udah del, udah del, udah del. Kakang Semar, karena diri kaula bersama Arjuna udah diizinkan pada Ibu Kunti Nalibrata. Bagaimana menurut Kakang Semar kalau hari ini juga Alas Samar dibuat terang pada Bratasena? Kakang? Aeh, aeh, aeh. Kalau kata Kakang mah jangan, Juragan. Dari apa sebab? Kakang Semar umur udah kayak gini, tong boros sifatnya apa ngebabat Alas Samar, masuk aja ke Alas Samar nggak berani. Sebab apa? Alas Samar mah tong boros sifatnya kita babat, burung aja burung kalau bukan penghuni Alas Samar lewat di atas Alas Samar kuat jatuh lemes. Itu tuh bang baru lewat doang itu ke hutan. Lemanjur amat, Pak. Alah, hutan gua. Makanya bukan hutan sembarangan. Iya dia mah. Jangan dah, Juragan. Bukan apa-apa, kita mendingan miskin daripada kita mati mah. Lah, iya dia mah. Iya, yang namanya hidup di alam dunia mapan harta bukan segala-galanya. Banda bukan segala-galanya. Yang penting mah kita hidup aja dulu. Wah, benar juga deh. Yang kedua, di samping kita hidup, kita sehat. Dari apa sebab kita kudu sehat? Sebab sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya. Daripada itu, maka sebaiknya kita di alam dunia ini sehat yang kita utamakan. Benar juga lu, Reng. Yang mana sehat itu adalah kewajiban kita sebagai warga negara. Hidup mati itu menjadi perjuangan bangsa Indonesia Wah, saya benar juga, Reng. Yang berjuang melawan para penjajah sampai titik darah yang penghabisan. Waduh, benar juga. Menggunakan bambu yang ditajemin. Berhubung kecuali Nah, ini dia. Masak rebung setengah kuali. Kalau ngomong si lu, Reng. Aduh, aduh, aduh. Ngomong apaan? Lah tahu. Ih, bangsa golongan yang mengandung sifat. Iya, cuman begini, Juragan. Soal ngebabat hutan, kalau memang udah dapat izin dari orang tua Juragan, ya rasa diri Kakang Semar selain daripada doa mah nggak ada lagi. Dan mudah-mudahan perjuangan Juragan bisa mendapatkan hasil yang baik, terutama niat Juragan kudu baik. Sebab apa? Sebab niat baik ke, hasilnya bakal menjadi baik. Cocok, cocok, cocok. Baiklah, mari Kakang kita berangkat menuju ke Alas Samar dan mudah-mudahan doa dari Kakang Semar bisa diijabah pada Yang Maha Kuasa. Siapi, ayo sekarang juga kita berangkat menuju Alas Samar. Mangga. Kakang Semar, iring saya, Kakang. Siap, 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 siap. Mari, Kakang. Bantu doanya, Kakang Semar. Ayo Del Gareng Cepot, kita iring juragan kita. Mudah-mudahan nggak terjadi apa-apa sama Juragan Bratasena ya, Kanca. Berangkatnya Bratasena bersama Arjuna menuju Kalasamar. Tunda perbatasan negara Astina. Kita ceritakan sampainya di Alasamar Arjuna bersama Bratasena. Kakang Bratasena, Bagaimana, I? Kayaknya ini Alasamar. Dan mudah-mudahan kita bisa membabat Alas Samar dengan sebaik-baiknya tanpa ada gangguan. Ibu, bantu doanya diri kaulah Ibu. Kebanjaran keserian kapamepek Dayeuhkolot penasaran acan kasur. Alas Samar udah kelihatan di depan mata kita di. Jangan lupa banyak berdoa pada Yang Maha Kuasa. Saksian kaburu kula. Cara cek. Seni mustika ning ati. Nu halimpuh dinu sukalabu. Haluang landong panggugah landong rasa nu sungkawa. Jangan takut, jangan takut. Gamelan kawi nyomponan wirah matari sagala ulah sok leuwih mantak nyiksa kana diri. Sagala ulah sok leuwih mantak nyiksa kana diri. Walah. Senilai gawe nikah tapi pikeun dinyang rebut. Uyat Bratasena bedal Pandu Dewanata Putra Satria Munggul Pawenang ya Munggul Pawenang. Jangan takuti. Selagi niat kita baik pan tadi kata Kakang Semar dan mudah-mudahan hasilnya bakal jadi baik. Lagi tujuan kita teh menuntut hak kita. Umpama kita bisa membabat alas samar berarti saudara-saudara kita Kakang Darma Kusuma atau Nakula Sadewa termasuk ibu kita Kunti Nalibrata punya tempat tinggal yang baik. Dan kewajiban kita membahagiakan keadaan orang tua kita, bukan cuma memikirkan diri kita pribadi. Tapi alas samar hutan yang paling angker-angkernya. Angker juga kalau kata yang lain. Di alam dunia ini nggak ada yang lebih sangar, nggak ada yang lebih kuat daripada Gusti yang Maha Kuasa. Selagi kita yakin pada yang Maha Kuasa, dan mudah-mudahan yang Maha Kuasa juga bakal nolong diri kita. Wah, wah. Tit, tit, tit. Klecap, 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 klecap. Binatang apa yang krecok-krecok begitu? Cacing, cacing itu cacing, cacing. Tuh. Masa cacing kricep-klicep. Beluk, kokok, kokok, beluk. Rai di belakang nanti kakang indulan kalau emang Rai takut. Ada kokok beluk. Hati-hati kakang. Si ma aing, si mamacan. Maksud ini pembacaan ini. Si mamacan, si ma aing. Nah, Aing takut ke macan. Nah, macan. Takut ke aing. Nah, itu menjadi gak ada yang berani. Gak ada yang berani bisa, ujungnya pada takut semua. Ya, supaya macannya jadi lari. Mundur, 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 mundur. Hati-hati kakang. Kalau memang kakang membabat ke arah utara, saya yang ke selatan. Hati-hati, hati-hati, hati. Minta diiring pada kakang Semar. Baiklah kakang. Hei, Kancan. Hei. Aku akan membabat alas samar, Kancan. Siap, siap. Bantu doanya. Ayo. Segera bakal dibuat terang nih alas samar pada Bratasena. Alas samar dibuat terang. Hey. Jaya. Wah. Udah. Kudu ilmu kejayaan sebab ludah terima berjuang berjuang di medan perang apela nusa jeung bangsa kudu ilmu kejayaan sebab berjuang di medan perang Sumatera perang tadi adu ilmu kejayaan apela nusa jeung bangsa perang tadi. Apela nusa jeung bangsa kudu mundur berjuang berjuang di medan perang. Pengen tahu gue bisa nyabut di punan. Adu ilmu kejayaan. Wah, ilah. Silih jeung silih bakti adu ilmu Apa nyembur? Basah. Kejayaan senang muda senatira adu ilmu kejayaan berjuang di medan perang. Berjuang di medan perang. Apela nusa jeung bangsa senatira perang tadi silih maju silih bakti adu ilmu kejayaan. Halo. Berjuang di medan perang adu ilmu Babi, babi, babi. kejayaan senang ludah. Korban jiwa. Anaconda, anaconda. Cacing apa? Cacing nih. Ih, ula, ula. Ulah. Baya, baya. Sinasira perang tadi. Baca. Silih bakti. Silih. Baya, baya. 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 Baya tuh. Baya. Baya. Adu ilmu. Baya. Banteng. Baya. Toke. Kejayaan. Toke. Silih bakti. Baya. Silih. Itu toke. Baya di Berjuang di medan perang. Adu ilmu kejayaan. Menurut cerita hampir sepaloh ala samar bisa dibabat. Masing-masing jangan lagi pohon yang kecil, pohon yang gede dibabat pada Bratasena. Bubar tetauran seluruh binatang yang ada, ketakutan pada Bratasena karena kekuatan maupun tenaga si Bratasena. Menurut cerita, tepatnya di Gunung Parta ada yang disebut Aci Bandung Bandawasa yang lagi dituntut pada dia punya saudara yaitu Kalabaka. Sebab menurut cerita Kalabaka mempunyai hobi makan daging manusia, ngan dilarang pada dia punya saudara Aci Bandung Bandawasa. Sebab menurut Aci Bandung maupun Kalabaka masih keturunan dewa yang dilarang makan daging manusia. Ya, inilah Kalabaka yang nuntut pada dia punya saudara, tujuannya supaya diizinkan memakan daging manusia. Kang Bandung, ada apa ini? Wah, Kakang mebohong terus sih Kang. Ah, bohong apaan? Katanya saya nggak boleh makan daging manusia sebulan sekali. Kata Kakang kudu setahun sekali. Ini hampir 5 tahun Kang. Tobat. Kemari dulu atuh, kemari dulu. Kita musyawarah dulu, kita musyawarah. Kalau memang Kakang nggak mau nyariin, biarin saya nyari sendiri Kang. Ya kata Kakang juga kemari dulu kita musyawarah. Baik, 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 baik. Cuman Kakang jangan bohong lagi Kang. Kakang mah bohong mulu sih ah. Urang kudu yakin pasti. Karena kemurahan Gusti, karena kemurahan Gusti. Kemari dulu, kemari dulu. Ada neng sebut-sebut yang di depan neng. Urang deh. Kahayangna tinggal daek migawena. Tangtu dikabul maksudna, tangtu dikabul maksudna. Biarin saya yang nyari, kalau emang kakang nggak mau nyariin maka duduk dulu ya, duduk. Urang kudu sadaya makhluk nu hirup tangtu diman tangtu dikabul maksudna. Mantak hirup kudu bener tong ukur mah bener seur. Si Jali Jali. Lagunya enak, merdu sekali. Si Jali Jali. Ini dia si Jali Jali. Jali Jali Mang Saman. Saya disayang, lagunya enak, Betawi asli. Capek sedikit memang tidak peduli abang. Capek sedikit tidak peduli. Hey. Asalkan Tuhan senang di hati. Jalilah jali memang ini lagunya sayang. Jali jali ini lagunya. Saya menyanyi sama kawannya. Laju, laju perahu laju. Saya disayang, laju sekali ke Surabaya. Laju, laju perahu laju. Sayang disayang, laju sekali ke Surabaya. Bolehlah lupa tuan kain dan baju saya. Buat yang mau request lagu Boleh silakan. lupa kain dan baju, janganlah lupa seni budaya. Tanahlah tinggi memang saya paculin nona. Kalau tanah tinggi saya paculin, kemana pergi saya susulin. Jejer menang-menang lara Gusti patengatinira Salendra salin sumawa Salendra salin pawarsa ya salin pawarsa. Kakang mebohong mulus ya leh katanya kakang yang mau nyari. Saya mah pengen sebulan sekali nggak boleh sama kakang, nggak apa-apa setahun sekali juga. Yang penting mah asal makan daging manusia. Pan kakang janji setahun sekali saya mau diempanin, saya mau dikasihin. Ini udah mau 5 tahun, Kang. Pan kalau yang namanya orang suka mah susah. Iya, emang kakang nggak suka daging manusia. Pan tadi saya bilang kalau yang namanya suka metong boro sifatnya makan, mancing aja mancing. Kalau yang suka mah biar hujan banyak ledek waktunya mancing memancing. Susah emang kalau orang udah suka banget, udah hobi mah. Ada yang namanya manusia mah sukanya nyawer, ada. Kuat punya motor satu-satunya ge kegade buat nyawer. Saking apa? Itu teh saking hobi. Lah itu kayak bapak kita ketua Pepadi itu Pak Agus. Tuh. Lah, dia mah asal disebut ge terus be ngebrolo. Oh Pak Agus. Iya dia mah rajin banget. Nah emang kalau kata saman teh mah Pak Agus orang kaleng-kaleng apa? Iya. Iya ketua itu bapak kita itu. Dari tadi nggak mau disebutin, padahal mah tangannya udah ada di kantong. Iya. Dia tangannya kayak udah rampar rempek be dari tadi. Dari tadi udah ngerogoh. Tuh. Iya man. Yang namanya hobi mah ada, yang hobi sama burung apaan, tibang burung lompat-lompatan ya udah girang bener. Kalau kayak tukang gendang melain dia mah hobinya sama jahe, sama janda. Asal ngelihat janda juga larak-larak. Udah pelatat-pelatat be mata gua. Pelatat-pelatat. Ya namanya suka mah susah. Man, ini sinden ada berapa? Ada 5 ya man? Ada 5, Man. Yang merah lengoh. Iya lengoh. Iya dia itu. Lengoh, nggak punya anak, anaknya dibawa sama lakinya. Iya, lakinya pergi grab. Lengoh nggak bawa dorongan bakso. Yang kedua, yang potongan molen. Iya itu tuh. Janda Dia mah. Potongan molen. Lah janda itu ge. Lengoh dia mah dagang ge rajin. Dia mah ada rajin dagang ciput. Dagang ciput? Iya, dia mah rajin banget nyari ciput. Usaha mah apa aja yang penting mah halal. Iya, dia mah asal pulang nabung ge nyelam di sawah. Abong sinden nyelam di sawah. Ya rajin dia mah orangnya. Hah? Pak Agus tadi ada beketua kita, ketua Iya. Senawangi. Pada kumpul, Pak Yanto ada tuh. Bapak Jenderal Bambang gimana? Oh, hadir semua. Ih, padahal mah kurang apa dia teh. Saking apa saking pengen berguna hidupnya, jangan apa sia-sia. Bener. Mau capek-capek juga jadi ketua Senawangi. Iya, kita Cinta terima sama kasih seni, banyak ya. sama di sini. Cinta sama seni. Cinta sama seni. Pak Bambang juga ketua Pepadi DKI. Aduh, hampura. Maren-maren noron terus makanya suaranya rada serak-serak becek. Iya, Pak Ragil juga ada tuh sekjen. Pak Ragil. Pepadi Pusat. Pepadi Pusat. Alhamdulillah Pak Yanto ada, hadir. Pak Yanto. Ada. Enggak Pokoknya kita sebutin satu-satu iman. Namun semuanya nggak yang ngurangin rasa hormat. Iya. Terima kasih kita udah ditampilin di sini. Itu alhamdulillah banget kita. Alhamdulillah. Tadi kalau kita dengar mah katanya bahannya 6 bulan sekali apa sebulan 6 kali tahu. Kayaknya mah sebulan hampir 6 kali deh. Cuman kalau bisa mah jangan wayang yang lain ah. Iya, lah, mengapa sih? Wayang ini aja bukan apa-apa, mobil kreditan belum impas. Buset deh. Lalu mau ngarepin mobil dibayarin dari sini. Bantuin ringan-ringan nih. Iyalah, kalau apa-apa sih kan banyak wayang, bukan lu doang. Hah? Man, kita punya pantun, Man. Ada pepaya, ada buah berambut. Eh, cakep. Jangan ngeres dulu itu buah berambut. Ah, Ini udah bayang we udah. Buah berambut. Makanan rusak. Cakep. Rambut makanan rusak. Emang rusa mah doyannya yang berambut. Ngeri gua lah kalau tidur lah cakep. Hah? Eh, iya ini mah. Cinta budaya merajut kerukunan. Eh, Laila apa sih? Nah, cakep. Hah? Iya, udah akur. Merajut kerukunan juga mempersatukan bangsa. Eh, bener. Bangsa yang baik adalah bangsa yang mencintai budayanya sendiri. Orang mana-mana juga mau mencintai budaya kita. Masa kita kudu kagak cinta sama budaya? Sebab apa? Budaya mencerminkan kehidupan bangsa. Nih, bener. Kalau budayanya baik, bangsa bakal jadi baik. Lah itu. Kalau budayanya udah ambral-ambralan mah, bangsa juga bakal jadi kurang baik. Iya, lah abong be, kita sendiri kagak anu, orang luar negeri mah pada belajar sama kita. Nah, Kang, gimana, Kang? Dari kecil Rai Kakang rawat, Kakang urus makan, nggak makan kita bareng-bareng di sini. Susah senang kita bareng-bareng. Rai teh lagi masih kecil, emang bener manja, kalau bahasa Inggrisnya mau ogoan. Iya, rada buset bahasa Inggris ogoan. Kemana-mana pengen digendong, saking apa? Saking Kakang sayang sama saudara. Iya, saudara semata kita ya. Orang tua kita udah nggak ada, I. Ya sayang, masa Kakang bohong mulu ah. Dari apa sebab Kakang bohong? Kemauan Rai teh ngejolekin keturunan kita. Bisa dibilang ngejelekin keturunan kita teh masih ada bangsa dewa, I. Masa bangsa dewa makan daging manusia? Kalau emang ngejelekin, ngapa Kakang sanggupin atuh? Pan saya bilang, Kang, saya mah nggak sebulan sekali, setahun sekali ge bagen. Biarin, yang penting memakan daging manusia. Jangan nih, selagi Kakang masih hidup, jangan coba-coba Rai punya keinginan makan daging manusia. Wah, kalau gitu orang lain nggak boleh dimakan. Kakang yang mau dimakan pada diri saya. Apaan? Hah? Nyantai aja, Kang, jangan narik urat. Ya selawe bro, selaw. Slow aja, bro. Rai pakai segala mau makan daging Kakang. Diurusin dari kecil udah gede mau mangsa diri Kakang. Habis Kakangnya bohong mulu. Ya, sama kayak dibohongin mah sewot. Dijanjiin doang ya. Boro-boro saudara apaan, Kang, rakyat aja kalau dibohongin mulu mah kesonoinnya gondok. Janji, be janji. Janji, eh janji. Katanya ini, katanya itu, katanya ono. Tahu-tahu anu. Jangan nih. Kalau memang Rai mau makan daging manusia juga terpaksa, jangan salahkan Kakang kalau akhirnya berbuat kasar pada diri Rai. Wah, saudara ngajakin berantem. Kalau gitu, baik, Kakang bakal saya makan. Coba-coba, nggak coba kenapa? Wah. Si bangsat, saudara lagi ngelawan pada yang tuan diri sampai duraka kalabaka. Waduh, akhirnya persaudaraan putus, dagingnya nggak kemakan. Iya, iya. Nurutin ambek we sih. Bener nyesel menggading yang jalan duluan. Nyesel merata-rata belakangan. Berarti ngajog itu. Apa itu ngajog? Nah, itu nyesel adeknya. Orang Betawi omongannya ngajog. Iya. Hah? Kang, maafin saya Kang, maafin. Waduh, coba. Aji Bandung melayang saking Comentara, dilempar pada Kalabaka, bakal jatuh di hadapan Bratasena. Tunda keadaan, belum diceritakan jatuhnya Aji Bandung Bandawasa. Kita ceritakan bingungnya Ki Lurah Semar Badranaya, juga Dawala Malagareng Cepot. Reng, ada apa Kang Udel? Busut, Reng. Juragan Bratasena udah nggak kelihatan. Juragan Dipati Arjuna juga hilang yang kita ikutin. Ini mah pertanggungjawaban kita berat sama Juragan Kuntinali Brata, Reng. Lah berat apa, kita mah tibang rahayat. Itu mah urusan pemimpin negara. Ya tapi tanggung jawabnya sebagai pawongan mah penting, Reng. Coba kemari dulu, Reng. Kita hitung-hitung ngilangin pusing diri kita. Cepot mana cepot? Aya abdi. Kata jangan Sunda, ini mah di Jakarta. Ada. Kemari dulu. Kenapa apa ya, Man? Kita teh punya bintang tamu ini. Namanya Maja Altaraplep Alatapelea. Ya, siapa? Bintang tamu ini yang sering tampil di TV. Oh, TV swasta. Hah? TV swasta. TV rusak. Eh, hebat bener. Iya. Coba kita lihat. Abang Maja. Orang sini pengen lihat yang tampangnya Abang Maja. Hiburan. Satu dua sayang, si kuda lari nona. Tidaklah sama ya tuan, tidaklah sama ya nona. Kuda yang belah. Satu dua abang, gampang dicari nona. Tidaklah sama ya tuan, tidaklah sama ya nona. Abang seorang sirih kuning. Artis memang diiring sama tarian. Batangnya hijau. Hey. Yang baju kuning ya nona, yang baju kuning ya nona, memang sejodoh. Tepuk tangan buat Bang Maja, tepuk tangan. Allah. Allah. Suaranya apa kayak yang di Ikatan Cinta. Yang iketan tali plastik. Itu yang sinetron iketan tali plastik. Ikatan Cinta ada ge. Tahu gua mah emang iketannya plastik. Nah, itu yang bekasannya pada genteng. Iya, kan emang kita nih baru ini nih, udah lama baru main lagi di sini. Iya. Iya, lagi dulu mah kita kan kalau mentas kagak apa, agak-agak nggak ada gitu. Iya, Tapi selama ini kita alhamdulillah bisa main di sini. Iya, kita kudu bersyukur Bang, masih diperhatiin. Iya, jangan nyebut abang sama saya mah. Lah. Nggak tahu kagak ngeliat orang kali ya. Nggak tahu Busut. lah. Iya, sorry. Masa muka gua merah kayak Rohana. Kirain abang kali. Panggil aja gua mah Ucok. Busut, lebih parah lagi. Sebelah. Iya, tapi saya bersyukur banget saya bisa pentas di sini. Iya, alhamdulillah ya. Iya, alhamdulillah. Sebenarnya mah di Bekasi ini yang disebut wayang kulit ini hampir-hampir punah. Di Betawi tuh. Iya, hampir-hampir udah nggak ada. Tapi kita bersyukur di sini kita disaksiin sama orang-orang tua kita di sini, sama peduli banget sama kita. Tapi alhamdulillah. Ya. Iya. Dia benar-benar peduli banget sama kita. Coba kalau emang babe-babe kita nggak peduli sama kita, kita nyari duitnya di mana? Coba pikirin. Ya kalau ingat kemarin mah ya kita 2 tahun ada penyakit COVID. Iya, emang bener sih, selama itu asal pentas aja digerebegin mulu. Iya, tapi alhamdulillah selama COVID biasanya nggak pernah apa, nggak bisa jualan, tadi bisa jualan. Buset. Bisa usaha. Dagang. Hah? Dagang. Tadinya semenjak COVID biasanya nggak bisa jualan, jadi bisa jualan. Iya, dagang makanan atau minuman gitu. Enggak, pertama-tama yang saya jual motor. Oh, jadi dealer. Bukan, terus kulkas. Buset. Jadi sales. Apa TV saya jual, alhamdulillah jadi rumah saya lega. Gara-gara Covid. Iya. Ngebangun itu mah lega mah. Bukan ngebangun, lega. Iya lega, ngebangun, dilebarin. Meja, bangku, TV, kulkas gua jual semua. Kirain lega anu nambahin kamar. Lah bukan begitu, tapi kita sekarang makan alhamdulillah. Iya, saya dari Bekasi jam 3. Biasanya kalau dari sana jam 3 pasti nyampe sini jam 6. Tapi sekarang mah dari sana jam 3 cuman 1,5 jam juga belum cukup. Udah nyampe saya di sini. Berarti lancar meureun. Udah lancar banget. Iya, siapa emang? Pemimpinnya. Iya. Berarti bukan tibang omongan, bukan tibang ucapan. Bener. Iya, memperlancar, mencegah kemacetan, udah mulai dijalani. Dulu Jakarta sering kebanjiran. Dulu. Iya. Sekarang? Tapi sekarang alhamdulillah Iya, nggak kebanjiran. Karena penter. Lah, kalau musim hujan? Lah kalau musim hujan mah banjir. Buset, si bocah. Tapi di saya juga banjir nggak begitu parah sih, cuman batas mata, Oh, mata kaki. Mata alis. Busut lah tinggi. Tinggi itu mah. Bener kelep tuh. Bukan mata kaki, gue mata alis. Busut lelep meureun. Apa kelelep saya? Iya, apa kelelep, apa silem saya. Apa 3 hari kelelep. Pas bangun saya pilek. Itu pilek kuping pada budeg. Iya, bukan masuk air, itu kuping saya gini-giniin pas keluar lindung 10 kilo. Busut. Lah enak mepes lindung. Lah gara-gara kelep gue jadi mepes lindung. Iya. Mepes lindung mah yang enak sama tai babal. Cet deh. Yang Jangan, nangka gagal. Ya bukan begitu, jangan babalnya aja jangan pakai tainya. Habis nangka gagal. Iya itu ngapa begitu sebutnya ya? Jadi pentil nangka jadi tai babal ya. Ya emang dari sono aja begitu. Emang bener kalau mepes lindung kalau mah itu dan aturan enam amis jadi enggak. Iya. Aduh, elah. Ya, saya malam ini bener-bener dah rasa bahagia banget. Tadi diiring-iringin sama dayang-dayang. Padahal mah saya mah tadi juga di sana nah. Pas ngeliat muka saya ada yang baca ayat kursi penari. Oh, karena cakep. Tahu orang muka gua kayak setan. Ayat kursi nggak mempan ayat meja. Ayat meja nggak mempan si ayat lagi ngojek gua ditabrak. Aduh, elah. Ini juga saya beli baju ini nih. Pak, beli di OL. Hah? Online. OL. Iya. Bukan O, bukan O, ini mah OL, orang liwat saya comot. Saya nyolong hati itu mah. Berarti mahal lah tuh. Nyomot. Nih sepatu game beli 6. 600. 6. 600. Nemu. Ah, elah. Iya, saya kadang-kadang suka bingung mikirin nasib saya. Lalu bingung apa sih? Bingung saya pas jadi begini jadi rubah perasaan ngapa ya? Lah, itu apa emang dirasa? Iya, jadi rubah perasaan tadi mah nggak gini-gini amat sih. Pas begini saya jadi rubah perasaan, niat tukang gendang benci, niat sinden resep. Lah apa urusannya sih? Hah? Tahu saya jadi perempuan ngencing ngadep ngidul keluarnya ngalor kenceng Lah, banget. Lah, ada salah nongkrong kali lu, nongkrong nggak salah. Gua sadar ngiketnya kekencengan. Emang diikat? Iya, dia mah. Ah? Tahu. Cewek apa-apa saya. Iya emang ya, kalau orang sini mah kalau meninggal ngucapin dukanya gampang. Kalau laki almarhum. Kalau perempuan almarhumah. Almarhumah. Kalau gue mah banci jadi aluminium. Pusing. Orang-orang ditimbang gue dikubur. Terbalik kali. Iya. Orang-orang dikubur gue ditimbang. Mana nimbangnya campurin besi yang murah. Orang aluminium. Aluminium iya. Tapi saya alhamdulillah ngerongsok kalau nyari gelas aqua. Kalau tempat hiburan begini nih. Semalaman masih dapat 6 kintal. Busut le banyak men. Lah, orang bangku tenda gua timbang. Iya, saya emang begitu sih. Nyari gelas Aqua bahannya kan dari plastik semua. Selama Covid saya tuh jadi dagang rongsokan. Gelas Aqua plastik. Jadi alhamdulillah berkat di plastik anak saya bisa pada makan. Iya, berkat di plastik. Siapa yang jualan rongsok ini mah berkat di plastik. Iya, dari hasil anu. Lu nggak pernah pada tahlil kali ya? Ini monyong-monyong. Ngomong-ngomong. Iya, mau ngomong-ngomong. Ini ada seniman apaan ini? Ini seni wayang kulit Betawi. Kagak ada dagingnya pisan ya. Busuk. Tadi mah lu nggak gua ajak ah. Gua ajak yang ngatain gua. Bagian si Cepot gua mau rendem. Buat? Gua mau bikin kikil. Suwe. Lah murun bini gua nggak makan. Aduh elah. Gua mau minta lagu nih. Hah? Lagu apa emang? Terus, Lagu. Gua mau nyanyi yang ada yang model sekarang tuh, lagu yang lagi ngetren banget. Lagu apa tuh? Bila ku melihat ikan Asik. Yes sih. di dalam kolam. Ah, iya. Kulubuk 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 kulubuk. Kulubuk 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 kulubuk. Lah itu ngapa blubuk-blubuk? Lu tahu. Orang dalam kolam. Lah emang begitu. Bila aku melihat ikan di dalam kolam. Asik. Blubuk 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 blubuk. Blubuk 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 blubuk. Iya, iya. Aduh lah. Kayak orang gila gue ya. Lu Bang Endan yang penting menjadi duit. Tapi emang enakan jadi orang gila sih daripada orang bener mah. Hitung-hitung ngahibur apa? Kalau orang gila mah jujur. Iya. Lah iya, orang gila mah masuk dalam rumah orang ada nasi makan nggak bakal diomelin. Dia Orang mantepin gila. orang gila, ntar gak sudah kenyang dia pergi. Coba kalau orang bener lah masuk tanpa ada izin sama yang punya rumah, pasti kita disangka maling. Makanya nih sekarang nih, ayo kita pada gila semua. Iya. Gue makanya punya anak ya gue mah kalau udah ini gue mau suruh jadi tukang urut. Iya. Lah, emang apa? Tukang urut mah jujur. Tukang urut jujur dari mana? Lah iyalah, sakit kaki kaki diurut. Iya. Iya, sakit pinggang pinggang diurut. Pinggang diurut. Coba kalau kita ke rumah sakit, tahu nama sakit pala pantat ditusuk. Iya bener. Kadang-kadang kalau orang gila kayak bener bener ya. Iya emang orang gila mah nggak kena pajak ongkoh. Saya mah nggak mau, saya mah jadi orang kaya, enakan jadi orang susah. Lah, bisa enakan jadi orang susah? Lah enak kalau orang kaya mah nggak bisa tidur sore-sore. Dia tidur sore-sore takut dirampok. Iya. Iya. Punya mobil 5, baru pulang 3, jadi pikiran. Nggak Coba pulas kalau tidur. orang susah mah bisa tidur sore-sore nonton TV, TV kagak punya. Iya. Sekalinya punya hitam putih, kalau setel semut pada tawuran. Hitam putih. Iya. Ya kalau gitu gua jadi orang susah. Hah? Kalau gitu gua jadi orang susah, nggak jadi orang kaya. Lah si Cepot bego ya. Si Udel. Lah tadi kata lu enakan orang susah. Lah enakan orang kaya. Coba itu. Lah enakan iya. orang kaya? Lah orang kaya mah kalau mau kondangan naik mobil. Lah apa nggak pulas tidur? Lah tapi kan Kalau mobil hilang. Lah tapi kan banyak dia mah masih ada. Lah, Mobilnya? iya. Tahu kalau orang susah mau kondangan jalan kaki, telapakan kaki lebar kayak entong. Iya dah gua jadi orang kaya. Kata gua mah jadi orang gila, me. Buset. Jadi bangga ngimbangin ini sini bocah. Iya lo masa menang lo ngelawan banci kerukut. Buset. Aduh, elah. Ini ngomong-ngomong kita kan ada di Hah? RRI, Di RRI, ya. Nasional. Nasional. Kita disiarkan langsung ini. Ini Disiarkan dari langsung. CCTV Indomar. Bukan Indomar. Apaan? Indosiar kali. Tahu. Tadi saya masuk di sini di Indomaret katanya aman banget. Iya, terus? Mana ibu-ibu pakai jilbab cantik banget. Iya. Eh, di dalam Alfa itu ngumpet-ngumpetin susu. Itu ibu-ibu. Iya. Nah, ada CCTV itu ya. Lah, padahal mah ada satpam, nggak diantepin aja. Lah, kagak ditangkap. Lah, orang ngumpetin susu. Lah, itu kan ngumpetin susu murun ngerugiin Indomart. Yang di kaleng. Lah, bukan ngumpetin susu. Iya, susu kaleng, susu Ya sasetan. kardus. Dalang kali bininya kalau di Indomaret kali susunya diembrak bininya. Lah, buset suwe. Kata gua susu itu kali. Aduh, Gua gerah gua banget. nih. Eh, Ini itu ngapa sih? Gerah. Set deh. Lah, Pala gua dari tadi disekep apa mateng. Lah, mana dari sore ya. ya, ketahuan aslinya dah. Mana gua make up di sono sendirian. Di mana? Buset, pengurus ada yang niat gua ketakutan. Katanya ada kuntil biang. Tapi saya bersyukur banget nih punya rambut ini. Eh, syukurnya apa? Biasanya saya kalau main acara di kampung bawa motor, tapi semenjak punya rambut ini alhamdulillah kebeli bawa mobil. Kakinya empat. Eh, mobil. Mbe, Iya, namanya mobil bis. Kambing. Iya, mobil sedan. Ya, mbe. Ya, mbe. Ya, jadi berubah dah. Berubah suara lu. Iya. Ngomong-ngomong, lu bisa nyanyi nggak? Bisa lah. Bisa. Eh, salah makanya Ki. Astagfirullahaladzim, lah gambar gua jelek amat. Terbaliknya. Iya. Ya, namanya bencong PA tuh. Buset, gatel banget. Lah, salah lu makanya gitu. Terbalik. Aduh, kuping gua kegencet. Elah. Rambut saya depannya di blow, belakangnya di on. Ya. Jadi blow on. Depannya di set, belakangnya pakai iketan. Iya, jadinya. Udah blow on jadi setan lagi. Ya, ya. Coba saya nih ada tukang penggilesan nih. Mana sih? Lah, bukan. Ya udah, lu nyanyi dari situ dah. Coba saya minta rel. Rel, rel. Ira. Itu yang pengiring lagu. C C C. C C. Di C, Bang, C. T T Lah, kecil. Eh eh. Menggeget. Bergetar. Hati menggegut. Bergetar. Emang gemetar gimana, Del? Gemetar mah begini nih. Gitu. Yang kalau geget Gitu. Pada baik. Ya, tapi nggak urup. Masa menggeget. Coba saya akan membawakan sebuah lagu Domba Kuring. Domba kuring, domba dipanikan kukuring. Domba di paraban kukuring, apa domba rendah kukuring. Oke, saya mau ngehibur. Ah, Del, lu mau nandak nggak? Boleh, gue menandak mah siap aja. Bisa? Lah, kagak bisa mah bukan Udel. Oh, gitu ya? Iya. Udah lu ngehibur depan situ tuh. Lah iya. Ya kali lu nyanyi mentar ada yang nontotin. Oh, nontotin? Iya. Saweran. Ah, perasaan gue saping nontotin sih. Saweran. Oh, saweran. Nontotin. Ya bilang aja no, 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 pas saya mau nyanyi juga. Lu udah ngerogoh kantong? Ya, ngambil duit. Tahu gatel kali. Nyelengsok mah iya. Coba, Bang. Nah, iya. Ah, saya minta lagu yang Maja. Ya, elah Maya. Maya. Mayanya lagi beranak. Terus? Diganti sama Maja. Iya, tuh udah Maja dah. Iya dah. Muka saya kayak boneka ya. Boneka santet. Kan boneka India. Sayang. Di mana kau berada? Hatiku sudah rindu ke Bang Udel. Asik, enak juga suara lu. Nih, coba ya, saya hitung dulu biar kompak ya. Iya. Tuh, tuh, Tuh. Dua di panggung. Set. Iya, emang saya mah tuanya di panggung, makan di panggung, ngopi di panggung, asal jangan mati di panggung. Mati mah bagaimana Allah? Iya, emang bener. Saya mah mati emang gak saya takutin. Tuh. Yang saya takutin hidup, Bos. Lah. Iya, bener. Jadi Kalau takutan mati hidup? Mati mah udah hal yang pasti. Tua, muda, laki, perempuan pasti mati. Yang saya takutin hidup. Kalau hidup? Bisa bermanfaat nggak kita sama tetangga, sama Tuh. keluarga. Itu. Kalau lagi bener mah bener ini dia. Nah, emang begitu kalau lagi pasukan yang bener mah. Kalau jadi gila memang gila. Oke, Bang. Oke. Tuh. Masalah siapa ya pernah inget saya ini? Iya, lupa-lupa inget. Kalau cepet lagi mah inget. Sayang, jangan kau tinggalkan diriku. Sayang, nampak kau hanya di hatiku. Aku tak rela berpindah tangan, aku tak rela putar haluan, karena aku masih menyayangimu. Sampai mati pun ku sayang kepadamu, sampai mati pun ku cinta kepadamu. Sayang, jangan kau tinggalkan diriku. Yeah. Yo, yo dipersilakan untuk berjoget di Ayo, depan. ayo, siapa lagi? Di panggung juga nggak apa-apa. Asik. Makasih. Yeay. Ku sayang kamu, ku Asik. sayang papa, ku sayang mama, sayang semua. Bila saatnya kau datang lagi, ku mengharap dirimu kembali. Aku tak ingin kau pergi lagi, tinggalkan aku sendiri. Dalam hatiku hanya namamu, setiap saat ku selalu kurindu. Biar ajalku, ku sayang kepadamu, sampai mati pun ku sayang kepadamu, sampai mati pun ku cinta kepadamu. Padamu. Sayang, jangan kau tinggalkan diriku. Ayo lagi, yeah. Buat penggemar wayang, alhamdulillah kita didukung, ditemenin, kita hiburan. Ayo kita joget. Yang dari Senawangi, dari Pepadi, Kalimo, Nyawer, Asik. kita hiburan. Ku sayang mama, ku sayang papa, sayang semua. Wow. Loh. Asik. Padamu, ku rindu padamu. Buat kru-kru RRI, datang menunggu, ku sabar dan buat para penonton, kita hiburan. Boleh request lagu, boleh. Dalam hatiku hanya namamu. Setiap saat ku selalu ku rindu. Biar ajalku datang menunggu, ku sabar dan menanti. Asik. Sampai mati pun ku sayang kepadamu. Sampai mati pun ku cinta kepadamu. Sayang. Buat para penonton yang mendengarkan di RRI, tinggalkan diriku. semoga terhibur. Asik. Asik. Ku sayang papa, ku sayang mama, ku sayang mama, sayang semua. Goyangin bang, goyangin. Bila saatnya ku datang lagi, setiap hari ku selalu ku rindu. Asik. Datang menunggu, ku sabar dan menanti. Dalam hati Hey. ku hanya namamu. Setiap saat ku selalu ku rindu. Yo. Biar ajalku datang menunggu, ku sabar dan menanti. Sampai mati pun ku sayang kepadamu. Sampai mati pun ku cinta kepadamu. Sayang, jangan kau tinggalkan diriku. Asik. Cintamu sampai mati pun ku cinta kepadamu sayang. Jangan kau tinggalkan diriku. Yeah! Bang Sambo nggak nyawer. Bila saat Bang Yanto mau nyawer. Tang lagi ayatan dirimu kembali, aku tak ingin kau pergi lagi, tinggalkan aku sendiri. Dalam hati ku hanya namamu. Asik. Setiap saat ku selalu ku rindu, biar ajalku datang menunggu, ku sabar dan menanti, sampai mati pun ku sayang kepadamu, sampai mati pun ku cinta kepadamu sayang. Jangan kau tinggalkan diriku. Iya, tepuk tangan buat Bang Maja. Kali ada yang pengen lagu lain, dangdut atau lagu Gambang Kromong. Dangdut, boleh. Lagu apa itu? Hah? Lagu apa? Dangdut katanya. Nok. Dangdut. Coba Bang, saya minta lagu Titip Cinta aja ya. Usut. Nah, teman kita no di samping no minta lagu apa no? Ayo Bang, ayo. Bang, ya, mumpung. Yang mau nyumbang ayo. Ayo. Ayo, siapa yang mau nyanyi? Ayo, Ayo. Teteh. Kali ada yang mau nyumbang. Ayo hiburan di sini. Hiburan. Mumpung-mumpung masih ada. Ya mumpung masih ada, ntar katanya jam 1 ditutup. Iya, ayo, ayo Teh, ayo Teh. Ya Teh, ya Teh, mau nyanyi apa Teh? Ayo, mau minta lagu pecah 1000, saya mah nggak mau. Pecah cepet mau ya? Lah pecah 1000 gua hancur pisan. Iya. Ayo Teh. Ayo kita Ayo, Teh. hiburan ah. Ayo, ayo. Ayo. Lagu Ayo. Gambang Kromong, boleh naik, boleh. Boleh naik. Ayo boleh. Gratis tanpa dipungut biaya. Yang mau nyumbang nyanyi, yang mau nyumbang suara, yang mau nyumbang beras, Ya, mau nyumbang duit ya. nyumbang duit. Aduh capek juga ya. Beranak muda gue nih. Iya. Pedalang, Oi, gentian nyanyi ah. Kita lagi anu serak gara-gara kemarin main di Marunda. Serak. Ya kemarin main di Marunda. Oh makan ikan asin. Bukan ikan asin, makan itu apa? Makan Timun. Makan timunnya emang gak banyak. Oh gitu. Satu. Ada kali 2 kilo. Iya. Kayaknya rada serak ini. Dalang pakai ngeloco juga. Set, iya. Adel. Oi. Saya mau pamit ya. Saya mau istirahat dulu. Lah enak men lu bentaran banget. Lah, Baba Maja, Baba Maja. Oh, iya, ada. Jadi salah ngomong. Iya. Tuh ada Ayo, bapak Teh. kita mau nyanyi. Oh, ada tuh nya. Abang. Hiburan ya, Padalang ya. Silakan. Abang Nyanyi. Hiburan bikin awet muda. Abang Imung Sekojor. Kali dapat bayaran juga nyanyi. Imung Susanto. Imung Susanto. Sehat ya. Aduh, guru. Nyanyi. Empo mau nyanyi, Pok. Empo cincinnya panjang Mau bang. duet, mau duet. Mau duel. Iya, katanya dia pengen lagu Gambang Kromong. Gambang Udel. Kromong ya. Iya. Ah. Boleh hiburan ini Udel. Boleh emang kita Betawi. Iya, abang-abang Punyanya izin ya Gambang saya mau Kromong. nyanyi ya. Oh ini. Ini Terima Mak, kasih. izin ya, Mak. Mak, izin. Mau nyanyi, Mak. Iya, cucuku. Abang Kimung. Iya. Eh, Bang Kimung tadi ya namanya. Iya, Abang Bang Kimung. Kimung sekojor. Belagu aja sih. Ojor. Nyanyi. Lagu apa ini? Lagunya apaan? Bini tua Bini tua, ayo. yang nanya empok dari mana? Lah itu mah kembang ya. Salah. Bini tua. Yang muda yang mana nih? Yang ini, muda. Ini Iya. yang muda, ini yang tua. Ini tua, bukan Iya. Ono yang tua. Iya, tapi yang mati duluan ini. Usut. Kalau ngomong dah ah. Lempeng banget. Jangan lempeng-lempeng Lah, ngomong. kalau ngomong mah. kayak seianya. Iya. Situ bagian joget ya. Ah, Bagian joget. saya mah bagian megang setrum aja. Iya, abis itu kan joget udah tanda tangan udah gitu mah ya. Ayo. Udel, Oi, ini lagunya Gambang Kromong, Udel bagian nandak. lagu Iya. apa tuh? Lagu bini tua. Nah, enak tuh. Bagian Udel udah punya ketok-ketok ya. bini, belum? Belum, kita mah masih pengen lelengohan Bini bae. muda. Bini muda. Sekarung. Sekarang. Sekarung. Asik. Ayo yang mau nandak juga boleh. Bang kenapa giliran aye abang gak pulang-pulang? Tarik padahal. Kalau udah ame yang muda kagak inget yang tua. Bukan abang gak mau pulang ke rumah bini yang tua. Waktu abang mau kesini malah disuruh Ah ronde. bohong, gak percaya, gak mau percaya. Eh dasar emang abang akal buaya. Pulang ngomel nggak pulang ngomel, emang dasar mulut lu aja yang ngomel. Eh sekarang ngacarain aye, aye udah gak sudi. Bodoh amat. Saya bosen punya laki abang, mendingan nyari lagi. Ya ilah pakai dicari lagi. Jangan dipiara yang begitu udah ganti, ganti. Ganti Udel. Ganti lelaki banyak. Iya dah saya nyari lagi Udel. Bang Udel mau? Lah, Mau. Jangan terdomelin Johnny. Bang kenapa giliran aye, Eh. abang gak pulang-pulang. Asik. Kalau udah ame yang muda, lupa ama yang tua. Bukan abang nggak mau pulang ke rumah bini yang tua. Terus kenapa? Waktu abang mau ke sini malah disuruh Rizky. Gak percaya, gak mau percaya. Eh dasar emang abang akal buaya. Pulang ngomel nggak pulang ngomel, emang dasar mulut lu aja yang comel. Eh sekarang ngajarin aye, aye udah gak sudi. Udah cerain aja. Pakai minta Aye dicerain. bosan hidup begini, sama juga disiksa. Emang kapan lagi kita hiburan ya bang? Iya dong. Nyenang-nyenangin hati. Iya daripada mikirin mau dicerain sama bini. Lah iya. Hey. Ayo lagi lanjut. Bang kenapa giliran aye, abang gak pulang-pulang. Kalau udah ame yang muda, kagak inget yang tua. Bukan abang nggak mau pulang ke rumah bini yang muda. Terus kenapa coba? Waktu abang mau ke sini malah disuruh ronde. Gak percaya, gak mau percaya. Eh dasar emang abang akal buaya. Pulang ngomel nggak pulang ngomel, emang dasar mulut lu aja yang Pak Dalang. Asik. Saya udah gak sudi. Saya bosan hidup begini. Hey. Sama juga disiksa. Gila, jangan pakai kata gitu apa. Udah ah, begini mah capek, Bang. Iya. Maunya diseksa mulu Pak Dalang, bagaimana ini? Di. Aduh. Bang Kimung mah udel doyannya nyeksa bini. Dewek timbang goyang-goyang sampai kayaknya ngos-ngosan. Ngos-ngosan. Ya maklum faktor U. Faktor umur. Tua, umur. U. U apa sih U? Upil. Lah, udel sih kalau ngomong. Sri, emak gua duduknya koboi banget. Mana? Itu lihat. Emang ada? Eh, Dia lupa sama perempuan kali itu. Apa yang ngongkong gua? Pak Dalang, saya udah nyanyi selagu. Iya. Saya mau pulang ya. Pulang. Iya. Mau Hati-hati pulang di jalan yang lurus. Oh, ihdinas siratal Iya mustaqim. diterima iman Islamnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Udel. Saya mah Pak Gudel, saya mau Ya gua mah pulang. gua doain. Saya mau balik ke bangku maksudnya, mah ngapa Ke ke bangku, sono. iya dah. Mong, pulangnya naik apa, Mong? Saya Iya. naik sepeda enjot. Ontel. Jangan. Jadah. Naik sepeda. Jadah. Udah. Ya saya jadi ngelawak. Udah ya. Iya. Ya, Makasih assalamualaikum, banyak, Bang Kimo. makasih Neng Sri. Waalaikumsalam. Iya, makasih, Terima kasih Pak, teman-teman, Bang Kimung, makasih. udah ditemenin Iya, ini kita. makasih semuanya. Alhamdulillah. makasih. Hah, yang udah nyawer sama saya, Inden, yang ngasih makasih. duit sama saya itu saudara saya. Oh, saudara itu yang ngasih Iya, duit. Yang ngasih duit sama saya. Yang kagak? Yang kagak mah anggap aja musuh. Busut. Semuanya kita teman, Iya. kita saudara. Benar, benar saudara. Bang Maja, Ya. itu yang biru-biru teh para penggemar Iya. wayang kulit itu Ini. teh. Kalau dari wayang-wayang selain dari Betawi mah pada kompak, Oh gitu ya? pada ngumpul kalau ada wayang. Iya, emang Ya bener nggak sih. kayak orang-orang Betawi kadang-kadang sama tetangga ke Roman nggak mau pada nonton. Nonton emang bener sih. Pada awang. Cuman masing-masing juga ada kesibukan ya Bang Ada ya. kesibukan dah. Apa tuh? Saya pamit ya, Del. Pamit. Iya, saya mau istirahat di belakang sambil makan yang kecil-kecil. Oh, makanan ringan. Nyamuk, laler. Bus. Kirain makanan ringan. Enggak, saya emang enggak hobi makan kacang. Kalau makan kacang jadi banyak jerawat. Terus yang hobi? Iya, kalau makan kacang kan jadi banyak jerawat. Iya. Daripada kita makan kacang banyak jerawat, mendingan kita makan jerawat jadi banyak kacang. Iya dah, terima ya, kasih. makasih dalangnya. Terima kasih. Ini dapat saweran dalang. Udah, dapat Iya. saweran. Ini saya saweran ini. Bagi saya rata tuh, bagi rata. Cuman sekedar ngumpulin. Oh, tiba ngumpulin. Iya, karena mengingat di saat sekarang ini banyak saudara-saudara kita ada yang perlu sumbangan. Iya, yang butuh masih banyak, iya, yang susah jadi masih banyak. ini saweran saya berikan yang hak menerima duit ini. Yang berhak menerima. Yang pertama bini saya, Yang kedua, yang kedua anak saya, yang ketiga, mertua gua. Buset. Kirain fakir miskin, nenek-nenek jompo, Ayah janda-janda muda, janda tua. yang tua mah udah telanjur, antepin yang muda aja kita urusin. Iya, nggak ada yang diharapin ya yang tua. Oke, mah. Pak Dalang. Iya, Ini saweran kita bagi-bagi. bagi-bagi pancak. Iya. Karena saya dapat duit ini kan tanpa ada musik kan nggak mungkin dapat duit. Betul, betul. Kan duit mah yang bikin masalah bukan duit yang gede. Iya. Duit 2000 aja bikin masalah. Iya. Terus? Nah ini kita bagi rata, cuman Odel mohon maaf banget karena mobil gua bensinnya kosong. Terus? Ini saya mau buntal semua. Lah orang bagi. Orang. Ya, tengok. Yang kok kita mau ngelanjutin cerita nih. Iya, nah, Ceritanya masih panjang. Panjang. Panjang gitu. Pan Majagi ada nama panjang pendek ya. Itu nama pendek. Nama panjangnya? Kalau nama pendek Maja. Nama pendek. Iya. Nama panjang? Majo. Balik ja. Balik ja. Lu belum make celana. Ya udah dah. Iya dah. Ya. Hati-hati. Iya Pak. Mau pulang duluan? Hah? Mau pulang duluan? Iya. Apa Emang nggak nungguin bareng? Hah? Nggak nungguin. Ntar keluar lagi. Oh keluar lagi main. Lah keluar aja. Gitu ya. Emang saya mah di panggung ini saya kuasain, besok yang bongkar saya juga. Oh bukan nguasain panggung. Saya yang bongkar. Iya, alhamdulillah ya Bang Maja sekali lagi ya. Kita bisa ngumpul ini di RRI Iya. Jakarta, RRI nasional ini tadi tonton di mana-mana. Oh gitu ya. Iya. Mungkin bini saya kayak kalau belum tidur nonton dong. Emang punya radio? Enggak. Lah, terus apa yang ditonton? Tahu. Bini saya mah kalau pengen nonton film aja ember ditaruhin lampu lilin. Kodok diasupin, pas kodok lompat katanya ninja lagi perang. Udah. Udah pergi orangnya? Udah. Aeh, udah. Bapak, jangan banyak lagu anak juragan kita dua-duanya nggak ada yang kelihatan. Aduh, tewas ini mah bapak dawala. Umat saya Prawisita juringan. Ya, saya juga tadi ini mah begitu Pak. Makanya saya pengen ngahibur diri juga. Busut resikonya ini Pak. Kalau apa terjadi apa-apa pada juragan Dipati Arjuna maupun juragan Bratasena, lah kita yang keberatan Pak. Apa gunanya kita jadi pawongan? Apa gunanya kita ngiring? Yang kita iring apa kuat kehilangan? Aduh, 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 aduh. Rasa bapak begini Del, kita jangan ke arah selatan. Memangnya dari apa sebab? Sebab selatan mah udah banyak yang terang. Terus kita ke arah utara, ngalor. Ya, mari Del, kita cari ke arah utara dan mudah-mudahan juragan Dipati Arjuna, juragan Bratasena nggak terjadi apa-apa. Siap bapak, mari. Menurut Abulia ini Berangkatnya Semar Dawala mencari Bratasena maupun Arjuna. Kebetulan Bratasena juga lagi bingung dah sebab dia punya saudara sama sekali nggak kelihatan. Bingungnya Bratasena, jatuhnya Haji Bandung Bandawasa di hadapan Bratasena. Ih, adik kakang Arjuna, waduh, di mana diri Rai? Atau tadi kakang bilang jangan jauh dari kakang Rai. Coba, coba. Bingungnya Bratasena, jatuhnya Aji Bandung Pandawasa di hadapan Bratasena. Siapa ini? Seharusnya aku yang bertanya pada diri sampean Satria. Ini teh hutan aku terang seperti lapangan. Pohon-pohon pada rubuh. Rawa kayak bekas ada yang diuruk. Coba kasih tahu siapa yang udah ngebabat ini hutan, juga siapa diri sampean. Aku Haji Bandung Bandawasa Satria Toba. Lamun datang sorangan. Aku Bima. Satria dari mana Bima? Satria dari negara Astinapurwa. Sampean ini yang membabat hutan aku, yang membuat terangnya hutan aku. Ya, gua yang ngebabat. Waduh, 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 waduh. Siapa yang nyuruh? Kagak ada yang nyuruh. Yang jelas ini teh hutan mau dibabat, mau dijadikan negara, mau dijadikan tempat tinggal. Dikeja hutan lagi pada diri sampean, gak jadi cilaka diri sampean. Hah? Dibuat gundul hutan aku, nggak ditanemin lagi. Nyawa diri sampean yang menjadi penukarnya. Apaan? Apaan? Dia yang salah, dia yang marah-marah. Hutan aku dibabat tanpa izin diri sampean bangsat. Bakal ditangkap pada diri aku. Coba-coba enggak, coba kenapa? Bratasena melawan Aji Bandung Bandawasa. Bratasena mengeluarkan kuku Pancanaka, ditusuk Aji Bandung Bandawasa pada Bratasena. Good. Wow. Wow. Sialan. Nyatanya ini Aji Bandung Bandawasa ditusuk pada kuku Pancanaka. Hilang tanpa kerana. Bangkainya nggak ketahuan di mana adanya. Tiba-tiba ada suara tanpa ada rupa. Bratasena, Apa? Bratasena, Bismillahirrahmanirrahim. Kula wujubi robinas malikinas silainas min syarril waswasil khannas alaji waswasil sudurin min jinati wan. Bratasena, Udah. Momadi ini man. Hei, Momadi, kalau emang diri sampean berani keluar, jangan tibang ada suaranya. Bratasena, aku bukan reriwa, aku bukan roh alus, tapi aku Aji Bandung Bandawasa. Di mana diri sampean? Gugur kena kuku Pancanaka, Bratasena. Benar. Ya, tapi gugurnya diri aku masuk ngegarba sukma di garba Bratasena. Terus apa gunanya diri sampean masuk ke garba sukma di garba Bratasena? Umpama ini mah, umpama Bratasena butuh tenaga, Ya, tinggal bilang we. Tinggal sebut aja nama diri aku Aji Bandung Bandawasa. Tuh, udah kagak susah lagi. Umpama gunung mau dipindahin sama Bratasena, sebut Aji Bandung Bandawasa, angkat itu gunung. Terus? Kalau nggak keangkat, keluarin Aji Bandung dari badan diri sampean. Waduh, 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 waduh. Suwer ini, suwer. Apa itu suwer? Cius. Serius, ah, jadi kagak ngerti ah. Serius, Bratasena, serius. Baik. Kalau gitu bakal dicoba pada diri aku. Clear, Wendra. Masuknya Haji Bandung di Garba Bratasena, sampainya Kalabaka yang merasa Aji Bandung teh jatuhnya di lebak Bratasena berdiri. Ya salah sangka nyatanya Kalabaka, dikira Bratasena teh Aji Bandung Bandawasa, langsung ditubruk Bratasena pada Aji Bandung Bandawasa. Kang, aduh, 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 Kang. Maafin saya, Kang, maafin saya. Yang udah ya udah, yang belum mah nggak bakal saya ulangin, Kang. Saya ngerasa sarah udah musuhin saudara. Tobat. Siapa ini, siapa? Ah, Kakang mama saudara apa kayak gitu ah. Saya pan tadi bilang saya teh minta maaf, Kang Bandung. Ini bukan Haji Bandung. Hong ahong. Lihat atuh, lihat. Kakang mah begitu ah, dendam sama saudara ge ah. Nah, itu kan ini kukunya sama itu. Ini kukunya sama, badannya sama. Emang Kang Bandung, Kang Bandung. Coba lihat atuh. Ah, enggak. Tobat. Lihat atuh, lihat, lihat. Wow. Siapa sampean? Aku Bratasena. Tadi Kang Bandung jatuhnya di sini. Mana Kang Bandung? Haji Bandung udah gugur di tangan Bratasena. Waduh, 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 waduh. Siapanya ngebunuh? Nih, guanya ngebunuh. Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati. Coba-coba, nggak coba kenapa, Kang? Sebetulnya aku nggak mau ngeganggu diri sampean, tapi sampean yang coba-coba menjadi penghalang tugas Bratasena. Sayang sayang. Man. Ya. Mati. Kagak punya duit pisan, mending kondangan. Lelok orang mati kondangan. Si saman si macem-macem. Mati mau mati aja, jangan apa aja yang disebut. Iya. Baik, diri sampean bakal dibuat penguruk rawa pada diri aku. Emang itu yang ngebabat, emang ono yang ngebabat hutan kita dibuat terang, kita tangkap, kita tangkap. Udah Kang, jangan kita kasih ampun, udah aja kita tangkap. Kita jelang, kita jelang, kita jelang. Buta denawa penghuni ini ala summer mungkin man. Ya, nggak jadi persoalan ini teh gangguan. Nggak bakal ditinggal lari pada diri aku. Ayo ye, kita kepung riung buaya mangap tangkap itu ngebabat hutan kita. Udah aja kita tangkap, jangan pakai segala musyawarah. Kowe sing jadi palitku, karena kalabu bingung. Ini yang ngebabat hutan aku. Hah? Duduk dulu. Uyung gandrung kepiraro, sing jadi hari dadi, sing jadi hari dadi. Udah jangan dikasih ampun, langsung kita tangkapi. Kita musyawarah dulu kali dia mau ngegantiin hutan kita yang udah ditebangin. Pamandian mari bayan ayah bagus di kota Bandung. Masih ada Pak Agus. Keadilan, keadilan Siapa yang nyuruh ngebabat ini hutan, blangsat? Hah? Udah ya, nanti baru kita ajak musyawarah, duduk dulu. Keadilan merdeka. Kurang wajib dijunjung. Bagus ketua Papadi wajib dijunjung. Nang nyawa ngununi mayal nyawa undang mani ngununi mayal mani. Udan aku ni nganya udan lagi nganya ni ngungul. Hah? Nanti kita musyawarah. Kesusah terus tambah Pak Agus ketua Papadi lamun urang rumah tangga sekapong Pak Agus ketua Papadi geus Ketua Papadi DKI Pak Agus Payanto anu mah Kapadi mah teu mahi ngupahan sorangan Pak Agus serangan Payanto anu mana tibatan pepesian ulah sok Pak Agus deui ka ojo aturan wilujeng tentang kagoda coba Pak Agus deui anu mama lamun urang rumah tangga Agus ketua Papadi DKI sakapeung geus ludeng Pak Agus ketua Papadi deui anu bagus arek menta diserahkeun tepina pohara eta lain-lain wanita durian nu pegat asa ulah masih jeung manehna hate leutik nyarita naon maksudna waktu kuring wau aduh dagdikduk. Buat yang lagi ngedengerin di Bekasi Pak Misar babarengan apa yang tak nu mana sauyunan Payanto deui Payanto kunci silih asih Payanto sakti ngahiji Sabtu sore Payanto takiwur hati ngarep ngarep rata tananing satia. Hate hidup nyarita naon maksudna waktu kuring wau aduh dagdikduk naha. Menguaspada nirakaton Salendra saling sumawa, Salendra salin pawarsa, ya salin pawarsa. Main sembarangan aja, hutan orang lagi dikejar gundul. Hah? Dikejar hutan lagi nggak jadi persoalan diri sampean. Tapi kalau tetap ini dijadiin gundul, nyawa yang jadi taruhannya. Hah? Siapa di situ namanya? Mumpung belum mati, gampang nanyanya. Aku Bima. Bimo? Bima goblok. Ini memang rada budeg ongkos sedikit. Yang jelas Mima meltanggung jawab ini atas ngundulnya utan nili aku. Hah? Kami ngalu Mima ngemel tanggung jawab nyawa yang menjadi pertaruhannya. Jadi maksud diri sampean? Mima monimunun. Apaan? Mima monimunun. Mau anu nyukul, nggak mau monimunun. Si bangsat macem-macem bener. Aku akan bertanggung jawab dengan semua perbuatan diri aku, termasuk diri sampean. Kalau memang menuntut Bima atau Bratasena, diri sampean juga bakal diusir secara paksa dari ini ala samar. Nyoma-nyoma. Apaan? Nyoma-nyoma. Mengenyengal melaning ngunyil, melaning ngunyil. Emang lu nyanyi-nyanyi? Iya, siapa yang berani ngupil? Bukan ngupil, goblok. Berani ngunyil. Jangan berani kuncir. Ini yang dari sini, dijulup pergi ke sono, ini namanya ngunyil. Pindah, murut. Kalau ngerti-ngerti. Diusir hati itu. Mia kayak gini ngemitnya nyanyi. Set. Lah ngomong kayak kagak jelas. Kalau ngomong mah nggak jelas, tapi nyanyi mah enak. Lah, lu bekas nyanyi organ murun. Kayak gini bekas artis api. Buset, yang di TV. Api. Yang di TV. Itu yang kebakaran. Yang di TV. Ah? Ulah ngerti-ngerti. Lagu Gamang Lomong minyak. Lagu apa lo? Gamang Lomong. Bisa. Judulnya Minit 2. Yang muda kemana? Yang muda udah pergi. Orang nggak punya duit. Lah iya, muda kagak, tua kagak ujung-ujungannya. Mengenap mengililan air, amang yunata. Dulu, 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 dulu. Oh, jadi jangan nyanyi orang enak pisan. Mulang ngomel, nggak mulang ngomel. Emang dasar dirimu yang lagi comel. Menyengalang ngililan aye, aye udah nggak nyuni. Acik, acik. Lebih asik, asik. Lu tahu asik toh kagak? Lagu dangdut nih, nak. Elah nyanyi dangdut lagu apa sih? Ngoyang nomlet. Bekas artis. Bekas artis. Ngoyang nomlet, ngoyang nomlet. Enaknya. Iya bener enak itu. Bekas artis. Bekas artis, gua Ono, percaya. Pak Yanto bekas menjindong kita. Itu Pak Yanto. Pak Yanto. Lah pantas kemarin lu dianterin mulu balik. Sama Pak Yanto. Iya. Ngoyang nomlet, ngoyang nomlet. Mang Nyaman. Ini rapnya Saman. Rapnya nih. Paling ganteng. Nah, iya. Bukan Iya. begitu. Udah. Ada yang bukan begitu yang bindeng mah. Enggak ah, ini di Lenio. Dening atain molno. Iya, lu orang kan kagak mateng-mateng. Mau atu nyukul oleh mau nili campian mau ni unyil mana nili aku coba-coba nyoba kenapa tahan. Wah. Ayo kita tangkap Kang si Bima. Kawan, kawan. Hati-hati, hati-hati. Maju terus tanpa mundur. Berjuang. Sayang disayang. Ayo, ayo, ayo. Wah. Sayang nih saya kurang. Maju terus tanpa mundur. Bagaimana, I? Saya mau bagian balik duluan ah. Bareng-bareng atuh. Enggak. Daripada mati mau bagian saya mah nggak dapat bagian ge. Ah, emang apa sih lu orang pada kerja? Namanya usaha emang butuh perjuangan. Enggak bagian saya balik, bagian ntar bagian saya mah kasih siapa ke? Kasih Pak Agus ke bagian saya mah. Ya, elah. Saya mah nggak nerima duit udah. Usaha pakai dibilang begitu. Baik Man, kalau gitu aku mau kasih tahu pimpinan aku Prabu Barong Buta Sapu Jagat Kanjeng Gusti tewas. Ada yang ngebabat hutan kita Kanjeng Gusti. Masing-masing puta denawa. Satu juga nggak ada yang kuat ngelawan Bratasena. Kita ceritakan Arjuna yang lagi kebingungan sebab ada yang nanya, nggak ada orangnya. Ada suaranya, nggak ada manusianya. Ya inilah Arjuna yang lagi bingung. Arjuna. Siapa sampean? Arjuna. Lalalala. Arjuna. Ampun. Man. Ini di tengah hutan ada suara, nggak ada rupanya. Ya mungkin kalau yang lain sih bingung. Tapi Arjuna Satria Panengah Pandawa punya usaha, yaitu minyak jayeng katon dari mertua diri aku, man. Sebab kata mertua diri aku, apabila ada suara tanpa ada rupa, kita olesin itu minyak jayeng katon bisa kelihatan. Baik, mudah-mudahan we dijabah pada Yang Maha Kuasa. Arjuna mengusap dia punya kedua mata pada minyak jayeng katon. Begitu diusap mata Arjuna pada minyak jayeng katon, kelihatan tiga satria yang nanya Arjuna di tengah hutan. Masing-masing para pertapa yang tinggal di alas Samer merasa terganggu pada Arjuna. Juga masing-masing setuju kalau Arjuna juga Pandawa yang nempatin. Nyatanya hutan alas sama. Tongtonan jadi tungtunan. Ya. Siapa sampean? Aku Citra Liaga. Yang kedua, aku Sengarjuna. Itu yang paling belakang, aku Dananjaya. Bisa mengganggu keadaan Arjuna ini di alas Samer. Memangnya dari apa sebab? Sebenarnya yang mengganggu mah bukannya diri aku tapi Arjuna. Dari apa sebab? Ini teh tempat tinggal aku. Aku lagi tenang-tenang, lagi damai-damai tinggal di alas Samer. Hutan aku dikejar gundul. Padahal mah yang namanya ngegundulin hutan, nanti yang rugi mah Arjuna-Arjuna juga. Dari apa sebab? Biasanya kalau hutan udah gundul mah sering terjadi kebanjiran. Nah, iya, emang asal udah gundul kayak ngeri. Tanah bakal longsor. Iya, bener. Ngeri udah. Ya kalau memang Arjuna salah, Arjuna minta maaf. Tapi demi perjuangan membela keluarga Pandawa 5, jangan lagi sifatnya hidupnya Arjuna ini di alas Samer. Kalipun matinya juga ikhlas. Raja Satria le le le. Terus terang Arjuna, aslinya mah Arjuna teh ngebabad hutan bukan mau ditukar sama negara Astina. Tapi Arjuna bersama Bratasena teh mau diakalin. Maksud sampean karena angkernya ini ala Samer. Tujuan Kurawa mah supaya Arjuna bersama Bratasena mati ini di ala Samer. Tapi karena memang kejujuran Arjuna, keikhlasan Bratasena, sehingga diri sampean bisa membabad ala Samer. Ya kalau memang diri sampean tahu sehingga jadi persoalan. Tapi tetap sebagai janji utama. Ini alas Samer mau dibuat terang, mau dibuat tempat tinggal pada Kurawa. Pandawa 5 bakal tinggal di negara Astina. Arjuna, Ngepin nu gawe. Jadi sebenarnya begini. Kalau memang ini alas Samer ditempatin nama Arjuna, silakan. Ditempatin pada Pandawa 5, ikhlas diri aku. Tapi kalau Kurawa yang nempatin alas Samer, bukan cuma Arjuna. Aku bertiga tong boro sifatnya hidup mati ikhlas ini di alas Samer. Kalau gitu jangan salahkan Arjuna kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Penumpang aja berani kasar, apalagi yang punya tempat tinggal. Tahu. Apa yang punya wilayah kayak gitu? Yang punya wilayah teh diri aku. Ya karena ini demi tugas, demi membela nama baik keluarga Pandawa 5. Maksud Arjuna diserahkan atau syukur, nggak diserahkan mau dirampas leh si Arjuna. Iya rada merugul. Benar-benar keras kepala Arjuna. Iya, Romana. Kalau gitu Arjuna mau ditangkap pada diri aku, coba-coba tangkap. Kalau memang diri sampean rasa berani, ditunggu pada Arjuna. Udah kakang tenang, saya yang bakal tangkap Arjuna Satria Pandangapada. Wadah Arjuna, wah Arjuna. Iya. Ayo kita kejar si Arjuna. Apa juga? Arjuna melayang saking Comentara. Belum diceritakan jatuhnya Arjuna, kita ceritakan sampainya baja balat Barong Buta Sapu Jagat di hadapan Prabu Barong Buta Sapu Jagat. Gusti tewas. Ada apa, Ti? Tewas, Kanjeng Gusti. Coba kemari dulu atuh. Ampun, ampun. Duduk dulu, Ti, duduk, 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 duduk. Bagaimana kabarnya keadaan hutan diri kita? Jadi hutan kita teh yang hutan sama yang terang udah banyakan yang terang. Siapa yang berani ngebabat hutan diri kita? Kalau nggak salah namanya Beratak, Brakatak. Ingetin atuh, ingetin. Berataka. Berataka Sena. Salah kali. Brakatak. Brakakak. Bekakak. Is. Berara kelapa. Bratasena Kanjeng Gusti. Di mana adanya Bratasena? Di alas samar hutan kita pan tadi saya bilang udah banyakan yang terang daripada yang jadi hutan. Tangkap pada diri sampean kepung riung buaya mangap pada pasukan ini negara. Kon keleh. Apaan? Kon keleh. Waduh, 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 waduh. Kalau gitu aku yang bakal tangkap si Bratasena. Tenang diri sampean. Aku punya ketalukan Bratasena. Hati-hati Kanjeng Gusti, hati-hati. Man, aku punya pusaka pecahan selongsong wajah. Ini teh selongsong wajah bekas pembungkus si Bratasena. Sebab Bratasena mah waktu lahir berupa bungkusan, berupa buntelan, man. Yang satu pecahannya jadi Kelana Jayadrata, yang sebelah lagi ada di aku. Baik, mau ditimpah pada selongsong wajah diri aku. Bratasena langsung ditimpah pada selongsong wajah. Lemas Bratasena, hilang dia punya tenaga. Karena ditimpah pada selongsong wajah, pusaka kebanggaan Prabu Barong Buta Sapu Jagat. Hilang tenaga Bratasena. Ayo bangun. Lemes. Ayo bangun. Lemes. Ya, orang kata lemes. Biar gede buat ge. Biar gede ge lemes mah ya. Iyalah. Paling gitu bang ditiup doang. Nggak ada gunanya. Apa tuh bang gede doang lemes sih. Ayo bangun. Kata udah nggak bisa bangun. Kagak udah bagian dicubitin ge. Apa yang dicubitin kudu bangun? Si Saman itu menyang rada porno. Lah, orang emang udah nggak bisa bangun lagi disuruh bangun. Iya, Saman mah kuat dikipasin apa dia mah? Supaya bangun. Baik, mau ditahan di negara diri aku dari sampean Bratasena. Bratasena ditahan di negara Alasamar. Belum diceritakan bisa keluarnya si Bratasena. Kita ceritakan jatuhnya Arjuna di Wending Wesi. Kebetulan di Wending Wesi teh ada istrinya dewa, yaitu Dewi Tunjung Malang. Menurut cerita Dewi Tunjung Malang merasa kesepian sebab dewa pulangnya 40 hari sekali baru pulang. Rasa nggak puas Dewi Tunjung Malang punya laki Pramesti Batara Guru. Ya Dewi Tunjung Malang. Ayo batur sauyuna eta gotong royong babareng. Ya inilah Dewi Tunjung Malang. Aduh, ampun rasanya nggak sanggup hidup. Mendingan mati daripada hidup kayak gini mah. Dari apa sebab? Yang lain mah punya laki siang malam bareng-bareng. Tapi aku mah punya laki pulangnya juga 40 hari sekali. Waduh, lama banget itu punya laki. Aku pengen punya laki yang siang malam bareng-bareng. Ntar yang ono bisa marah, Nek. Supaya bisa bahagia, apalagi kalau musim hujan mah kerasa. Uluh, sekarang mah panas gue dingin buat hawanya. Pan musim panas juga kalau udah malam rasanya gerah. Gerah, dingin. Aduh, ampun. Apa aku minta diserahin kali sama Pramesti Batara Guru? Lah, elah kalau bisa mah jangan. Supaya jadi janda. Aduh. Enak jadi janda malah lakinya mana aja yang kita suka. Iya sih emang. Kita deketin, kita godain. Pan yang namanya lelaki matong meros sifatnya nggak punya bini. Kalau biar dia udah punya bini juga kalau udah ngeliat yang cakep pas suka lupa sama bini. Iya. Jajan gue berani bayarin mahal ongkoh. Suka nggak ingat sama bini. Jatuhnya Arjuna di hadapan Dewi Tunjung Malang. Kurang ajar bener. Danan Caya seng Arjuna berani nyekroyokan. Ya pan tadi Arjuna bilang lebih baik mati di alas samar daripada Arjuna menyerahkan alas samar pada diri sampean. Ya coba lihat ke belakang. Ini teh ada yang punya rumah. Nenamu kuat nggak ninguk-ninguk acan. Ngopi apa kek? Ampun, ganteng bener ini lelaki. Kita mah kalau punya laki kayak gini nggak kita kasih keluar. Biarin nggak usaha juga. Iya, keluar udah pada biru. Yang penting mah jangan kemana-mana. Siapa sampean? Aku Dewi Tunjung Malang. Dewi Tunjung Malang lengoh apa punya laki? Ya asli ini mah masih perawan bener. Masih rapat banget dia mah ini. Masih rapat. Cantik juga Dewi Tunjung Malang. Kegoda dia. Ya bukannya cantik lagi, saya asal keluarga direbutin. Iya, tuh dia mah. Siapa ini? Aku Arjuna Satria Penengah Pandawa. Arjuna udah punya laki, istri apa belum? Deh. Lah bukan punya lagi, udah ada dua. Lah dua dia mah. Arjuna mau kawin lagi apa enggak? Dia chat, dia jarang berlelaki ditawarin. Lah yang namanya lelaki mah kalau emang perempuan mau mah enggak apa-apa, ditigain juga. Nah ini lagi ditawarin daging, ini lo kagak mau. Mau, saya mau ditigain, diempatin juga. Yang penting menjadi ya sama Arjuna. Ya iyalah, udah bener bener. Cuman begini, diri sampean teh gadis apa janda? Ya sebenarnya mah udah enggak gadis, tapi janda, janda juga masih rapat. Tuh. Masih rapat. Janda juga masih kenceng, nggak kayak yang di samping. Ya di samping mah, alah. Yang di samping udah pada kendor. Ya elah kentutnya kayak udah ngampos. Ngeri, dengerin kentut. Jadi Rai teh mau banget. Oh, dia mah kencingnya gue berisik dia mah loh. Kalau Arjuna mau biarin saya menjadi istrinya ketiga juga. Yang kedua, kalau Arjuna mau usaha segini leganya biarin buat Arjuna. Nah, coba itu. Diibaratkan makan mah terima makan, ibarat pakai mah terima pakai. Udah nikah juga jangan keluar modal. Ya ilah tuh enak banget itu usut deh. Lah iya. Lah jarang yang Jangan keluar modal. Dewi Tunjung Malang. Cuman begini Dewi. Udah jangan pakai segala cuman-cuman. Udah jadi mikir-mikir ah. Kakang lapar apa enggak? Ayo kita nyarap. Set ya nyarap tuh. Rokoknya apa? Tinggal ngomong. Ya kakang menggang rokok. Masa lelaki kudu nggang rokok? Dia mah biasa kesukaannya yang ada busanya. Emang sukanya yang ada busanya. Iya dia mah. Rokok apa yang ada busanya? Nah itu rokok. Jangan dengerin tukang gendang. Masa yang ada busanya pempes nenek-nenek. Si Saman itu ya. Tapi begitu. Lir Wendra. Pramesti Batara Guru dari Kayangan Jagat Suralaya. Ngedenger dia punya istri menggoda Arjuna. Jadi ngerasa bersalah sebab nggak bisa memenuhi kewajiban batin Dewi Tunjung Malang. Pramesti Batara Guru turun dari Kayangan Jagat Suralaya. Tujuannya menyerahkan Dewi Tunjung Malang pada Arjuna. Apaan? Ya aduh, ampun kakang. Saya kira kali kakang nggak tahu. Yang namanya istri mah kudu setia atuh nyi. Mau laki ada ke nggak ada kudu setia. Saya rasa tersiksa kakang. Sebab kakang baliknya 40 hari sekali. Pan yang namanya kesukaan mah nggak lelaki nggak perempuan. Emang Begitu. Perempuan juga kalau lagi suka mah suka. Kalau lagi pengen mah pengen. Duh, ampun. Iya, perempuan emang lelaki doang. Jadi maksud diri sampai nikahin saya sama itu yang di belakang. Kang Goong. Tukang goong. Bukan, Ajis kawin sama tukang goong. Sama Acep kali tukang saron. Iya, dia mah enak. Sama Acep. Acep. Ajis. Kan Ajis. Iya. Jadi mah punduk aja buat tutut. Si Acep mah boro-boro punuknya, mukanya ge kayak genderuwo. Orang-orang mah nggak ada cucu yang digodain kesambet. Dia menggodain cucu, cucunya kesambet muka dia itu. Acep mah cucunya digodain, kuat nangis semalam-malaman. Capah atuh. Arjuna, Eyang Arjuna. Aduh ampun Eyang. Maafin Arjuna, Eyang. Enggak jadi persoalan Arjuna. Yang salah bukan Arjuna, yang salah mah istri aku. Batas hari ini Arjuna sah dinikahkan pada Dewi Tunjung Malang. Maafin saya Eyang, jangan segala minta maaf. Jodoh, umur, milik, rejeki, aturan yang maha kuasa. Kali emang udah jodohnya Arjuna pada Dewi Tunjung Malang. Yang kedua, kalau Arjuna terima lamaran Dewi Tunjung Malang, Arjuna bakal berhasil membabat ala Samer. Ya terima kasih kalau gitu ya. Nah, sah diri sampean menjadi suami Dewi Tunjung Malang. Apa enggak menyakitkan diri Eyang? Ikhlas diri Eyang. Rai ikhlas Dewi Tunjung Malang. Neman, saya memang pengen punya laki. Saya memang pengen ganti laki. Kali ganti laki merada rosaan. Ya, elah. Yang ada mau udah payah betul. Rada kekeran. Lu bosan Apanya yang keker? Si Rai sih. Ya baik. Bukan cucu yang tinggal Eyang. Eyang yang bakal tinggal cucu. Mundurnya Pramesti Batara Guru. Menurut cerita menjatuhkan sumpah pada Dewi Tunjung Malang. Kelak Dewi Tunjung Malang teh bakal jadi perempuan yang paling jelek-jeleknya perempuan, yang nggak bakal disukai pada bangsa manusia. Nyatanya Dewi Tunjung Malang disumpah pada Pramesti Batara Guru. Dewi Tunjung Malang mah kalau gitu rupanya aja cakep, kelihatannya aja manis, tapi hatinya membusuk, sifatnya menjelek. Baik, Dewi Tunjung Malang bakal lebih jelek dari perbuatan diri sampean. Nggak ada yang bakal suka pada Dewi Tunjung Malang kalau memang bangsa manusia. Ya, kita udah sah jadi suami istri. Mari kita tidur. Pertama, Kakang teh dalam perjuangan ini membabat ala Samer. Yang kedua, Kakang teh masih bangsa dewa. Maksud Kakang Arjuna, di barat makan mah belum boleh dimakan, biar udah nikah juga kalau belum 40 hari. Di barat pakai mah belum boleh dipakai kalau belum 40 hari. Jadi ini nungguin 40 hari. Ya bis emang aturan dewa teh begitu. Ya. Padahal mah Pramesti Betara Guru mode 30 hari. Ninggal nungguin 10 hari lagi. Tinggal dikit lagi udah mah ya. Sekarang menjadi 40 hari lagi. Oh, kata gua bukan apa. Sekarang mah begini aja tuh. Kakang kali pada pegel mau nguyut. Ya, itu pengen diuyut. Pengen diencet, diencet. Pengen dipencet kali. Iya. Kakang mau enggak naci sama tayoy. Yuk saya teyoy. Tuh. I, Sama utut imun. Apa itu utut imun? Tahu gue bingung. Namanya orang ogohan apa bi disebut? Minumannya teh otoy. Sambil nunggu waktu 40 hari. Kakang bakal berjuang menyelesaikan tugas diri Kakang. Rai bakal ditinggal pada diri Kakang. Saya ngikut atuh. Ya, ikut-ikut baik. Lah ini teh di hutan. Tahu ongko. Kalau nggak ada gangguan, kalau ada gangguan. Ongko gawe bawa bini ribet. Masa kerja bawa-bawa bini. Lah tahu. Ya ampun, nasib kayak gini amat. Aturan udah deket. Jadi lama lagi. Maafin Kakang. Nanti Kakang bakal balik lagi di hadapan diri sampean nih. Permisi Kakang Arjuna, Nyai. Bener kata tukang gendang, jodoh umur milik rejeki aturan yang kuasa. Lah iya bener, kita 1000 kali gimana ge. Jodoh 1000 kali kita pengen bener, kalau waktunya Belum. mau kagak bener mah ada aja jalannya. Nah itu bener, Nyai. Umur begitu juga, 1000 kali kita pengen hidup apa tua. Kalau emang kontraknya habis mah katanya yang kuasa udah waktunya mah bisa langsung diambil. Umur mah kita nggak tahu, blak ada celepuk mati di kebun. Milik juga begitu. 1000 kali kita pengen kaya, kalau emang belum waktunya kaya mah susah. Nah, susah. Milik mah bangga. Ya, ditunggu Kakang Arjuna. Nyatanya ini diwanding wasi pada diri saya Kakang. Itu wasi lestari hingga masa nutama yunuk waktu. Arjuna mundur dari Wanding Wesi bertemu pada Danancaya Sengarjuna Citraliaga. Awan dimulungan landa manjat jur manjur kadia kuna muruku biar kadia kuna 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 karena saling busana. Arjuna, ngapain diri sampean balik lagi? Yang jelas sebelum diserahkan ini ala Samer, 1000 kali mundur 1000 kali Arjuna bakal datang lagi ini kalah sama desi bangsat merugul. Kalau gitu diri sampean teh pengen mati, coba-coba tahan. Punya bisa. Jur mancur kadia kuna kadia Aduh ampun kakak. Bagaimana? Arjuna balik lagi. Lah. Kagak kedengeran pisan pada. Kalau gitu tangkap si Arjuna. Tong moro sifatnya diri saya. Nyatanya Seng Arjuna juga nggak kuat kakang. Be. Daripada kita serahkan ini ala Samer, lebih baik kita ngadu pada Pramesti Batara Guru. Kita tanya Pramesti Batara Guru, kira-kira apa yang harus kita lakukan? Mangga atuh kakang, mari kita datang ke Kayangan Cagat Suralaya. Ayo. Mana yang lain? Mangga atuh kakang, ayo kakang, kita mundur, jangan dilawan Arjuna. Arjuna Danancaya Sang Arjuna masuk langsung menemui Pramesti Batara Guru. Ampun ayah. Ampun ayah. Duduk dulu. Ada apa ini menemui Eyang Pramesti Batara Guru? Le. Saya nggak ikhlas kalau ala Samer diserahkan pada Kurawa. Atas kesepakatan diri saya nggak jadi soal ala Samer di babat dia punya hutan, di Kejaterang dia punya hutan, asalkan Pandawa yang nempatin. Jadi kalau memang Pandawa yang nempatin ikhlas, diri sampai ikhlas. Saya juga ikhlas, Eyang. Saya juga ikhlas, Eyang. Kalau gitu baik. Eyang yang bakal menemui Arjuna Satria Panengah Pandawa. Mangga tuh Eyang, saya butuh bantuan diri Eyang, petunjuk diri Eyang. Baik, Eyang bakal menemui Arjuna. Oh, ayo kita temui Arjuna. Enggak. Iya, inilah. Pramesti Batara Guru yang menemui Arjuna Satria Panengah Pandawa. Arjuna, saya yang ini yang Pramesti Batara Guru. Jalan kebihun serkupat dingabona pepoja pirek wangsu ulah lepat kawona. Gunung Guntur, Gunung Guntur, jalanan korantegeun. Amit mundur pada masuk abdi bade parantosan. Senin puasa Senin di parapatan. Hapunten abdi hapunten bilih aya kalepatan. Budak jangkring dina gawe ngajar paantan. Paingan tegenah citi gara-gara are katuran. Kata subuh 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 geus balik. Hayam mereang kongkorongo. Kata subuh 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 aku sopan. Hayang diteang di longok, teang di longok. Borondong di Majalaya Rombongan abdi sadaya tetiasa nyegemakeun, tetiasa nyegemakeun. Gunung Guntur, Gunung Guntur, Gunung Guntur, jalana Karancadaya, jalana Karancadaya. Amit mundur bade wangsul. Da enjing bade pajauh. Hey. Warga seni padalangan bere contoh jeung atika. Seniman jeung seniwati mere contoh anu pasti. Ayana katun car hideung, iraha kajampang deui, iraha mah kajampang deui. Ayeuna, ayeuna paturatina. Iraha patepang deui, iraha mah patepang deui. Gunung Guntur, Gunung Guntur, jalanan Karang Cadaya. Amit mundur di bade wangsul, dan yang bade pajauh, dan yang mah bade pajauh. Sani ente, sani natan buah sani ente, diican di pasarkeun. Hapunten, hapunten abdi hapunten, tetiasa, tetiasa nyegemakeun. Bingah Amarwata Suta, bingah nasa giri-giri Arjuna bertemu Pramesti Batara Guru. Ya Pramesti Batara Guru, Arjuna saya yang jadi sebenarnya tadi aku bilang asalkan ini ala Samer bukan Kurawa yang nempatin, Pandawa 5 yang nempatin penghuni yang ada di ini ala Samer ikhlas Arjuna. Yang penting makasih tahu saudara sampean, jangan ditukar ini ala Samer pada negara Astina. Jadi kalau memang saya tinggal di ala Samer, tentu saya bakal ngebangun lagi, bakal butuh modal lagi. Eyang tenang. Arjuna mah belum tahu aja ini ala Samer yang sebenarnya. Ala Samer teh sebenarnya ada kerajaan bangsa jin yang dipimpin pada Prabu Barong Buta Sapu Jagat. Keindahan, kemewahan ini ala Samer berbentuk negara lebih bagus daripada kayangan jagat Suralaya. Jangan dilihat hutannya, tapi dilihat masa depannya. Kalau memang Arjuna bersama Pandawa 5 mau nempatin ini ala Samer, ini teh ala Samer bakal jadi pusat perhatian dunia. Dari mana-mana negara bakal memandang keras pada ini ala Samer. Lagi di ala Samer teh ada kerajaan, kerajaan negara Amarta. Jadi Eyang juga setuju kalau ini ala Samer teh Pandawa 5 yang nempatin, bukan tibang setuju. Butuh modal, minta aja sama kayangan. Yang penting masal ditempatin. Mas Inten Jumanten gudangnya ini teh di ala Samer. Ala Samer teh butuh pemimpin yang cerdas, Butuh pemimpin yang bertanggung jawab. Asalkan masing-masing setuju. Saudara-saudara Arjuna, Alasamber bakal jadi berubah menjadi negara yang menjadi pusat perhatian dunia. Bagaimana, anak? Ya, kalau memang eyang yang ngatur, selain dari setuju buat Arjuna sehingga ada lagi. Jadi setuju. Ini Alasamber teh Pandawa lima yang nempatin. Setuju, eyang. Yang penting mengaturnya yang bener. Asal ngaturnya bener juga bisa menjadi negara yang gemah ripah repeh rapih loh jinawi murah sandang kalawan pangan. Rakyat dibuat sejahtera, tempat dibuat menjadi tempat yang aman, tempat yang nyaman. Seperti halnya hanya sebuah kota kecil, tapi kalau dipimpin dengan baik, aturannya sebaik-baiknya, bakal menjadi kota pusat dunia. Program-program yang ada kita jalankan, yang tadinya macet udah nggak macet. Ada lagi program stunting, kekurangan gizi. Sekarang udah nggak ada yang kekurangan gizi. Malah pada obesitas. Tuh sinden obesitas, sudah pada kegemukan. Udah kebanyakan lemak. Udah kebanyakan lemak. Kemarin lebaran Idul Adha dia. Ya, kemarin lebaran haji sampai cetom dia. Diatur tempat-tempat penampungan air, tempat-tempat jalan air kita bikin sodetan. Asal ada sodetan juga yang tadinya banjir lama bisa jadi sebentar, yang tadinya banjir bisa jadi enggak banjir. Yang legok kita uruk. Karena program-program dari pemimpin daerah yang cerdas, pemimpin daerah yang benar-benar bisa menjadi pemimpin yang bertanggung jawab ya, Mak. Iya, benar. Ya baiklah, Eyang. Cuman saudara saya bagaimana, Bratasena? Bratasena mah ada lagi ditahan di Alasamber. Keampuhan supaya bisa membebaskan Bratasena. Pan Arjuna teh punya keris Pasopati. Keris Pasopati yang bisa membebaskan Kakang Bratasena. Kasih tahu ibu sampean. Kasih tahu yang lain. Ini teh negara yang tadinya hutan. Hutan bakal jadi negara yang menjadi pusat perhatian dunia. Baiklah, Eyang. Kalau gitu saya bakal membebaskan saudara saya Kakang Bratasena. Ada kekurangan, kasih tahu pada Pramesti Batara Guru. Enggak, Eyang. Yudhistira bakal menjadi raja agung di negara Amarta. Kakang Bratasena. Siapa ya? Saya Arjuna, Kakang. Waduh, Jenot, saudara Kakang. Bebasin kakak, nggak sanggup, Pi. Panas ini, panas di penjara teh. Iya, jauh saya sampai ini di sini, kalau bukan mau ngebebasin kakang, buat apaan? Bebasin buru-buru kakang. Kakang udah pengen balik. Tenang, kakang. Taruh, nunggu udah dibayar. Ayo. Bagian balik ke. Nah, kalau belum subuh mah jangan berhenti. Baik. Arjuna meramalkan dia punya ilmu ajian angin tujuh layaran. Jinandaku mapradap kia komatak aji. Jinandaku mapradap kia komatak aji. Ajian angin tujuh layaran. Menurut cerita, ditiup pada angin tujuh layaran, nyatanya penjara tempat Bratasena maur seperti gunung ditiup pada Arjuna. Ya. Untung punya saudara. Coba kalau nggak punya saudara. Iya. Untung ada saudara. Ya inilah kakang. Kalau bisa matong boro sifatnya ke saudara, ke orang lain juga biar akur. Ke orang lain juga biar rempuk. Rempuk. Sebab segagah apapun, sekuat apapun diri kita tanpa bantuan orang lain mah bisa jadi lemah diri kita. Iya. Aduh. Udah kakang. Itu diorak-orak adanya gitu. Kakang teh girang. Kakang, ini teh ala samer. Kalau menurut Pramesti Batara Guru, jangan Kurawa yang nempatin. Maksudnya? Kata Pramesti Batara Guru, Musti Pandawa 5 yang menempati ini ala samer. Masa kita mauan hutan sama negara, pan ini teh kudu butuh modal gede. Boro-boro sifatnya ngebangun negara, apa ngebangun rumah juga modalnya kudu gede zaman sekarang mah. Tapi menurut Pramesti Batara Guru, ini teh ada istana bangsa jin. Istana yang lebih bagus daripada kayangan jagat Suralaya. Kalau memang Pandawa 5 yang nempatin, ini teh ala samer bakal menjadi negara pusat perhatian. Jangan dilihat hutannya. Mari kita bangun bersama-sama. Mari kita bangun bareng-bareng. Kita jaga kekompakan supaya apa? Supaya yang tadinya hutan bisa jadi negara. Yang tadinya hutan bisa menjadi kota. Setuju, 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 setuju. Kakak mau udah nurut aja, Yi. Kalau gitu mari kita temuin saudara kita, ibu kita, termasuk Kakang Yudhistira. Mari, jangan sampai kejadian terjadi apa-apa pada saudara kita. Mangga atuh Kakang, mari Kang Ai. Rai yang duluan, Kakang ngiring diri Rai. Hai, hai, hai. Bagaimana Kakang Semar kabarnya anak-anak saya? Ambuy, ambuy, ambuy. Juragan Dipati Arjuna hilang. Juragan Bratasena juga hilang. Aduh, ampun, saya mendingan mati daripada anak saya hilang. Padi gimana Kakak ngejaga anak-anak saya, Kakak? Lir Wendra. Sampainya Arjuna juga Bratasena di hadapan Kunti Nalibrata. Ibu, ibu, ai, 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 ai. Kayaknya Juragan Bratasena itu teh, Juragan. Aduh, ampun, anak ibu Bratasena, coba kemari dulu, kasep. Ih, tuh mak kita, mak, mak, mak. Ah, udah gede masih nyebut emak aja. Juragan, Abah, mari dulu atuh, kasep, anak ibu Bratasena Arjuna. Udel gareng cepot. Dunungan kita Juragan Dipati Arjuna. Juragan Bratasena selamat, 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 selamat. Pepajah jalan kabeh meser kepat di abang. Pepajah upami wangsul malah kamana kamana jalan nanjak mah Cimandi, kamana mah kamana abdi nyaluhun mandang tunggara diri. Gunung Guntur, Gunung Guntur, jalana Karajagal. Amit mundur abdi wangsul, enjing mah bakal pacar saninten saninten boa saninten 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 di parapakan. Hapunten makan, hapunten abdi, hapunten dina seueur kalalepatan. Kabaros jalan ka Lembang meser bensin di kalengan. Permios sejak patepang aningan kalepatan. Kamana mah kamana jalan kanana rek nanjak ka Cimandiri, kamana mah kamana abdi nyaluhun mandang tunggara diri. Sanes sejak kadena aratosna tacan sayup sanes abdi kira sono waktosna parantos duh. Cikuray mahkan Cikuray. Demikianlah cerita ini, terangnya Alas Samar menjadi sebuah negara, negara Amarta. Juga apabila ada kesalahan baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja, kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufik wal hidayah, tutup lawang sigotaka.